Ttru nettɣiḍ-it gar leḥlu. Ur d-iqqim wayen bninen, kulci rẓeg ɣef tasa. Wasmi truḥ tinna ɣlayen, yekfa zzhu, tekfa taḍsa. D ṣṣeḥ d yemma i yemmuten, ur ttṛwi, ur d-terwa. Lweɛd n Ṛebbi, lweɛd n Ṛebbi, ulac yemma irun fell-i. Yettṣewwir i d-iɣummen, d kemm a yemma ɛzizen. Wali-yi-d d mmi-m ayen, deg wul-iw mazal-ikem. Yeqlil wi sɛan ṣṣber-im, i lmelk-im ur d-ittuɣal. Lweɛd n Ṛebbi, lweɛd n Ṛebbi, ulac yemma irun fell-i. Muqleɣ s ifeǧǧiǧen, war afeɣ deg lḥara. D kemm a yemma ɛzizen, wali-yi-d d mmi-m aya. Deg wul-iw mazal-ikem, yettɛiceḍ yid-i lebda. Lweɛd n Ṛebbi, lweɛd n Ṛebbi, ulac yemma irun fell-i. A yemma, zzhu yeɣli, aql-i bedd ɣer lexyal. Yemma, ma yertaḥ wul-im, ul-iw izdeɣ-it ccwal. Yeqlil wi sɛan ṣṣber-im, amel-iyi lḥebs-iw i wul-iw. Lweɛd n Ṛebbi, lweɛd n Ṛebbi, ulac yemma irun fell-i. Tizlit-agi ad tt-buddeɣ yakk i wid d tid i yellan yid-i i tmeddit-agi, ad wen-iniɣ azul fell-awen, anṣuf yes-wen akken ma tellam. Ad yerḥem Ṛebbi wid yemmuten, yefk-d ṣṣber i twaculin-nsen. Ulac wa iɛezzin wayeḍ, ulac wa iṣebbren wayeḍ, aql-aɣ yakk yiwen lmus i ɣ-yewten, yiwen ujenwi s i nemzel, yiwet twaɣit i d aɣ-yeḍran. Ihi, i widak i d-yennan d acu le sujet ass-a, ulac sujet ass-a. Ass-agi, ad wen-d-lliɣ asawaḍ, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-temmeslayem. Aql-i da, maca nekk usiɣ-d ad d-mmeslayeɣ ɣef lmut. Lmut d abrid ur nexli. Ihi, di tazwara, am akken i d-nniɣ, ad iṣebber Ṛebbi imawlan n wid yemmuten. Yemmut ilemẓi, yemmut umɣar, yemmut urgaz, temmut tmeṭṭut, yemmut uqcic, temmut teqcict, lmut d abrid ur nexli. Ihi, bɣiɣ di tazwara, uqbel ad nemmeslay ɣef wayen i nesɛa ad t-id-nini, ad ɛezziɣ tawacult Si Lhadi, xwali, ilmend imi yemmut, neɣ yewweḍ leɛfu Ṛebbi, Mḥidin, ad t-yerḥem Ṛebbi, iḍelli. Ihi, iḍelli nekkini heggaɣ-d iman-iw ad xedmeɣ srid am akken xeddmeɣ kul ass. Nniɣ-awen-d lkuruna-agi tewwi yakk medden. Ula nekkini di twacult-iw, les Ayt Ḥmed helken, les Xlil helken, les Si Lhadi helken, les Ɛessam helken, les Nayt Ǧudi helken, helken akk, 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 akk. Ulac win ur nesɛi ara yiwen yesɛa lcovid di twacult-is. Nettidir kul ass nettraǧu, allô, atan yemmut flan. Ok? Ihi nniɣ-d iḍelli heggaɣ-d iman-iw akken ad xedmeɣ srid-iw am akken xeddmeɣ kul ass. Ruḥeɣ ad d-lliɣ live, tebded-iyi-d yemma dagi, tettergigi, iruḥ-as nnefs, ur tezmir ara ad d-terr nnefs, ur tezmir ara ad, akka, a Sonia, a Sonia, ur truḥ ad d-tessufeɣ awal, almi ḥusbeɣ. Acu yeḍran? Yemmut Mḥidin. Win d-yennan? Facebook. Usiɣ-d ar Facebook-agi dɣa tura. Iḍelli ur xdimeɣ ara srid, parce que ceɣleɣ-d d yemma, d nettat i yi-sxelɛen. Wamma d wid yemmuten, ad ten-yerḥem Rebbi, kul ass qqareɣ-t-id. Ilaq ad nheggi iman-nneɣ i lmut. Ur ẓriɣ ara acuɣer vous n'êtes pas comme moi. Ayɣer kunwi mačči am nekk? Nekk aql-i heggaɣ, lekfen-iw ihegga, kullec ihegga. Ttṛaǧuɣ Rebbi kan melmi ad d-yini attan tṣuni-d ssaɛa-m, yallah ad truḥeḍ. Donc, yemma qrib i temmut iḍelli. Iruḥ-as nnefs, iruḥ-as l'oxygène, iruḥ-as kullec si lxelɛa-nni. Nettat tesɛa aṭṭan n wul, ça fait pas longtemps i texdem l'opération n wul-is. Kul ass qqareɣ-t-id. Ur ḥwaǧeɣ ula yiwen ad s-d-yessiweḍ lexbarat n diri. Blokiɣ-as aṭas n lecɣal di Facebook, ur tent-tettwali ara, ula d les live-inu, uɣaleɣ kkseɣ-as l'accès. Ur d-keččem ara. Fehmem-iyi? Ihi, les live, ticki ttɣenniɣ, ticki ceṭṭḥeɣ, ur cliɛeɣ ara, ticki ẓriɣ belli ass-agi ad xedmeɣ live ur bɣiɣ ara ad twali, ttblokiɣ-as live-nni i wakken ur tettwali ara. Iwacu? Xaṭer ẓriɣ tehlek, ur bɣiɣ ara ad tesɛu uguren. Wiza, nekkes la caméra. Ur sɛiɣ ara ad tesɛu. Qrib i temmut. Qrib i temmut. Azul a Wiza, dqiqa di leɛnaya-m ad fakeɣ. Ǧǧas kkseɣ ṣṣut. Nniɣ-d, dɣa, yeṭṭef-itt wul-is, teṭṭef-itt la panique, teṭṭef-itt mačči d yiwet. Dɣa, almi cwi tella Kenza dagini, nettat i tt-iṣerɛen. Tefka-yas ddwa, mi truḥ ad d-taki kan ad tuɣal. Ad tuɣu, ad tmeǧǧid, amzun akken dinni tella. Wagi d mmi-s n weltma-s. Mḥidin, ad t-irḥem Rebbi, d mmi-s xalti. Mmi-s n weltma-s n yemma. Deg mi tesla, et pourtant aṭas i yemmuten di la famille. Aṭas i yemmuten di lǧiran, aṭas i yemmuten deg iḍulan-nneɣ, aṭas i yemmuten. Normal. La ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah, nekkni s at Rebbi, a Rebbi ad nuɣal. C'est tout. Ma d wagi tugi ad teṣber fell-as, ur ẓriɣ ara acuɣer. Nekkni iɣaḍ-aɣ, am akken i ɣ-ɣaḍen yakk wid i yemmuten di la famille. Mais lukan i tkemmel yemma truḥ iḍelli, amek? Di lɣerba, ur yelli ula yiwen. Donc, nekk ur d-usiɣ ara akken ad hedreɣ ɣef yemma, meɛna bɣiɣ ad hedreɣ yakk ɣef yimdanen i yellan am yemma, ad ruḥen ar Facebook i wakken ad kksen lxiq, neɣ i wakken ad walin isallen, ad afen dinna timeqbert, ad afen dinna, xas ulamma nekkni nebɣa neffer cḥal n tikkelt i mmuten medden di la famille-nneɣ, mačči d lkuruna i ten-yenɣan, nettraǧu ḥaca ma iɛedda useggas, ḥaca ma yella yettun-t irkelli, bac kan ad as-nini s leɛqel, s leɛqel. Tikwal mi ara d-adder flan-nni neɣ feltan-nni, as-ini, winna yemmut yerwa lmut. Melmi akka i yemmut? Umbeɛd as-nini, ur teẓriḍ ara ass leflani, wihin, wihin, tin, nettawi-as-tt-id s leɛqel, parce que tehlek ul-is. Ul-is-nni atan cad ɛla cɛra, yeṭṭef kan akkagini cwiṭ kan. Ad tennalem ad yeṭṭerḍeq. Aṭas n medden i yellan akkagi am nettat, ad kecmen ar Facebook ad walin les photos n flan yemmut, flan yemmut, flan yemmut, flan yemmut. D acu sen-iḍerrun? Ttmettaten si lxelɛa. D lxelɛa i ten-yettawin. Dɣa, d wagi le sujet-inu ass-agi, d wagi f ay ad d-mmeslayeɣ, ad nemmeslay ɣef igi i yerran Facebook carnet de condoléances, hein, chronologique, service chronologie, win yemmuten ad t-id-sersen. Wa d awen-d-nemmeslay ɣef wamek ara temmeslayem ɣef win yemmuten neɣ ma yemmet yiwen, amek i ilaq ad s-thedrem i yimawlan-is neɣ i medden, amek i ilaq ad tessiwḍem lexbar, anwa i ilaq ad tesɛelmem, anwa fayeg i ilaq ad teffrem. D atan ihi fayeg, f acu ad nemmeslay. U nniɣ-d acewwiq-agi-nni neɣ tizlit i d-tecna Dihya Ɣemmuri, ad awen-tt-id-buddeɣ yakk akken ma tellam, yakk akken tellam da. Aṭas n widak i iḥemmlen Mumuḥ Tasaft, aṭas n wid i iḥemmlen Nna Ḥuriya. Meɛna ṣṣut ḥninen n Dihya, nekkini ɣer ɣur-i yessaweḍ-awen tiɣri akken ilaq. Wiza, azul fell-am, lɛeslama-m. Lalla Sonia, lxir fell-awen, ya Rebbi yeǧǧ-awen-d lbaraka, ad yefk Rebbi ṣṣber i twacult. Lḥemdullah, yeɛni, acu yuɣen yemma-m, ncallah ad ken-yejber Rebbi. Yesselmek, ncallah. Ilaq ad s-nemmeslay. Aql-aɣ nejreḥ akk a Sonia. Yak, ulac axxam ur neɛriḍ ara lmut, ulac axxam ur tẓur ara. Lḥemdullah Rebbi imi temneɛ yemma-m a Sonia. Allah yesselmek. Qrib i teɣli dagi, ayɣer? Xaṭer twalat di Facebook. Facebook, amer d lebɣi, keččmen-d medden i wakken ad kksen lxir. Tumra a Sonia, akken imi ẓram ur ṣeḥḥa ara, ur neẓra ara. Truḥ tekcem ar Tewrirt At Mangellat, nettat elle est membre deg lgrup, le groupe, la page, akk ayen yesɛan isem-is Tewrirt At Mangellat, tessers iman-is daxel-is, axaṭer nettat n din. Kul ass tettas-d. Nettat, yesselmek, yumayen i s-nniɣ, mkul ay teǧǧa lemma fukkeɣ yirkulli. Nécrologie, twalaḍ, semḥ-iyi a taqbaylit, aqerruy-iw atan yerwi, wallah ma ẓriɣ acu d-heddreɣ. S leɛqel, am yumayen acu d-iniɣ, carambolage, ur ẓriɣ ara, iɛreq-iyi wawal-nni, almi d mbeɛd i t-id-nniɣ. Déjà, am netta acu iceṭṭiḍen ɣer tefra berra, aql-aɣ nǧa. Wellah ar akkenni. D acu i d-nniɣ nekkini, d wigi i yesrusuyen isallen. Ad d-yas kan, yemmut flan, yemmut flan. Acuɣer di tilivizyu ur d-qqaren ara? Yiwen yemmut bla la transition imawlan-is. Hata. Normalement, déjà, d imawlan-is, la transition imawlan-is ma ɣef-i-d-ters ɣef Facebook neɣ xaṭi. D ṣṣeḥ. Nitni ur akken xeddmen. D winna. Ad ilin acḥal tikkal mmuten imdanen dagi di Marikan. Ad ten-id-sersen di Facebook, imawlan-nsen di tmurt mazal ur ten-yewwiḍ ara lexbar. Mmuten dagi di tmurt daɣen, sersen-ten, ur ɛad ẓran, walan-ten di Facebook, ur ɛad ẓran. Ur ɛad ẓran, même pas nsawlen di tmurt. D winna, d wagi, nekkini yal tikkelt ad iliɣ d taxeddamt, umbeɛd mi fukeɣ ad aliɣ kan, ad aliɣ ad steɛfuɣ. Xaṭer twalaḍ ma thedreḍ snat swayeɛ, tlata swayeɛ, aqerruy-im ad yeččar d ṭṭbel, s lehdur. Umbeɛd nekk ad aliɣ i wakken ad steɛfuɣ, umbeɛd ay d-ini flan yemmut, flan yemmut, flan yemmut, flan yenna-d, flan yenna, ten-id-bdu yakk s wadda. Nniɣ-as la prochaine fois ma xedmeɣ lekwaɣeḍ ad txedmeḍ yid-i. Mi tesɛiḍ l'information, ɛeddi-d ar live direct, fiḥel ma tenniḍ-iyi-d inek. Iḍelli, nedɛu a Sonia, ya Rebbi, kkes Rebbi lhemm-agi fell-aneɣ. Ncallah, d ayagi kan ad nessaram, u daɣen Sonia, bɣiɣ ad s-iniɣ i tmeṭṭut ɛemmi, ad tt-iṛḥem Rebbi, temmut iḍelli, ur nruḥ ara, ur ruḥ ara, ad d-yefk Rebbi ṣṣber i imawlan-is, ad d-yefk Rebbi ṣṣber i warraw-is, ad d-yefk Rebbi ṣṣber i twacult-is, i la famille-nneɣ akk. Tefk Rebbi lǧennet, d tameṭṭut ḥemmleɣ aṭas, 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 truḥ ur tt-walaɣ ara. Ad fell-as yeɛfu Rebbi. As-nini medden ur ilaq ara ad inim di Facebook lexbarat am wagi, ni am wigi, ilaq s ttawil. Nekkni mi ara yemmet yiwen, ad neddem tilifun, nettqellib anwi yellan din, ma yella d amdan-nni i yemmuten, i imeqqren di leɛmer neɣ yehlek, ad s-nini sɛeddi-yi-d flan, neɣ ma ulac ad nruḥ s axxam, ad as-nini. Ad nsiwel i wid ur nehlik ara. Ad s-nini ha-t-an d acu yeḍran, truḥem ad asen-tinim i wiyaḍ. Neɣ ma ulac, ma yella yiwen meqqer di leɛmer yerna yehlek, ad yuɣal ad ikemmel. Iman déjà ṭṭfet cardiaque dqiqa. Din din ad yeḥbes. Win ɛzizen fell-as, bien sûr. Am qqareɣ yemma iḍelli, ur neǧǧi aman, ur neǧǧi leɛṭer, ur neǧǧi acemmek. Ur neǧǧi acemmek. Almi d as-texdem weltma ttawil bac akkenni ça va tkalmi cwiṭ. Ṣṣbeḥ-agi tuki-d, am d-qqar, amek akka i teǧǧiḍ ad ruḥeɣ ɣer tmurt ad t-meḍleɣ. Nniɣ-as d acu, lkuruna ad truḥeḍ ɣer tmurt. Qqim henni iman-im, qqim henni iman-im. Ad tafeḍ tḥemmel-it mliḥ a Sonia. Anɛam. Tḥemmel-it mliḥ. Ha-t-an. d winna, wehmeɣ, jamais texdem une crise am la crise i texdem tikkelt-agi. Tagi ur tt-fhimeɣ ara. Dɣa bɣiɣ ad d-iniɣ i les pages, yesselmek. Les pages, bɣiɣ ad sen-iniɣ ur d-srusuyen ara les avis de décès. Ma yella yiwen d achanteur, d apoliticien, militant mechur, ssnen-t akk medden, ad t-id-sersem am akken i d-srusuyen akk tilivizyunat, normal. Beṣṣeḥ yiwen am nekkini, neɣ bɛid ccer fell-am, seɣzi leɛmer-im kemmini, neɣ wayeḍ-nni, acu ad s-txedmem? Ma tsersem-t-id di Facebook. Sonia, semḥ-iyi, temmut yemma-s. Anɛam. Tekker din i Fransa, ma akken akk dɣa iǧhed kuran, yak ur tezmir ad as-tekker din ṣṣbeḥ, truḥ ad tessew lqahwa, juste truḥ ad tessew lqahwa, teldi Facebook, is tewt yemma-s tamezwarut di Facebook, temmut. Ad tt-yerḥem Rebbi. Ad tt-yerḥem Rebbi. D wagi i d ugur. Ilaq ara, ilaq s leɛqel, s leɛqel. Anda-t atan dihin, anda-t atan dagi, anda-t atan dihin. Asf ara ruḥeɣ ɣer tmurt, ad seqsiɣ fell-as, anda-t, ay awin s aẓekka-s, mbeɛd din, ad ttruɣ alamma ɛyiɣ. Dayen. Daya. Mačči weḥd-i di lɣerba, ulac wi llan, ad ḍeggreɣ iman-iw di ṭṭaq. Parce que mi ara d-yaweḍ lexbar n tmettant, ad kem-teṭṭef panic attack, ur teẓriḍ ara acu txedmeḍ. Ad tḍeggreḍ iman-im deg ubalkun, ad tḍeggreḍ, ad tiliḍ ad txedmeḍ kra, ad tesserɣeḍ iman-im. Ur neẓri ara ticki yella yiwen weḥd-s. Leɛqel, yettak-d Rebbi leɛqel. Wallah, mačči kul ass. Tt-id-yefka ad d-yernu leɛqel. Nah, ncallah, d ayagi nessaram. U daɣen bɣiɣ ad d-mmeslayeɣ ɣef l'oxygène. Xaṭer aṭas n widak i iruḥen ad d-awin l'oxygène, ugin ad sen-id-fken di la douane. Sliɣ-as deg yiwet la page dinna, yiwet ihḍer dagi Facebook, wwin-d l'oxygène, yewweḍ-d ɣer l'aéroport, ugin ad sen-t-id-fken. Nɛam, serseɣ-d leɛca, live i d-yexdem Ɛadel Chanel akked Ayoub iḍelli, nutni xedmen yiwen live, serseɣ-t-id di Facebook, yakk les pages-inu, i wakken ad twalim amek i la ssawaḍen l'oxygène si Marikan alamma d tmurt. Ass-agi ad awen-t-id-iniɣ. Acuɣer ur d-ttaken ara deg la douane l'oxygène-agi? Xaṭer aṭas n widak i yettruḥun ttawin, ttɛawaden-as lbiɛ. Ad t-id-kmandin di la Chine, ad t-id-kmandin di Marikan, ad t-id-kmandin. Umbeɛd nutni ur sɛin ara lekwaɣeḍ, ttawin, ttɛawaden-as lbiɛ s marché noir. Dɣa nutni d acu i d-nnan? Win yebɣan le concentrateur d'oxygène yella commandé, commandé-t-id di l'internet, ilaq-as ad iruḥ à la mairie, ad yexdem une demande manuscrite, ad yawi une copie de certificat de résidence, de la copie de la carte d'identité. La demande manuscrite-nni ad tili une déclaration sur l'honneur belli l'oxygène-nni ad t-id-yawi i yiman-is neɣ i yiwen si twacult-is, mačči d lbiɛ ara s-iɛiwed. U daɣen aṭas n widak i d-yewwin l'oxygène 5 litrat, 5 litres, ad sen-iniɣ 5 litres din din ad yekfu, ur qqimen yidrimen-nwen, ur yenfiɛ l'oxygène-nni, axaṭer mačči aṭas i yellan di 5 litres. Ma d win n 10 litres, d wagi i ilaq ad d-awin, d wagi i d-ssuturen les médecins, d imejjayen, d wagi-nni i d-ssuturen, d wagi i d-ttaken, meɛna winna daɣen ilaq-as l'ordonnance. Ruḥ anda d-tafeḍ l'ordonnance. Aql-i ttuɣ lmask-iw daɣen-nni. Ay, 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 rǧu kan ad asen-ketbeɣ, as-aruɣ ay d-ceggɛen lmask. Nniɣ-d, donc, ilaq ad xedmen le dossier-agi, mi ara xedmen akaram-agi-nni, bac kan ad d-awin les concentrateurs d'oxygène, les particuliers, ma akken d-nniɣ. Ilaq la demande manuscrite, ilaq la copie de certificat de résidence, la copie n carte d'identité, akkagi, i wakken ad asen-t-id-fken. Zemren ad ruḥen ad t-id-awin di l'aéroport, neɣ zemren ad t-id-aɣen, am akken i d-nniɣ nekkini iḍelli, di l'internet, umbeɛd ad d-fken l'adresse-nsen, ad ruḥen ad sen-t-ssiwḍen. DHL ad sen-yessiweḍ, neɣ UPS ad sen-awin alamma d axxam. Ha-t-an ihi. Ncallah. Sonia, tfuk ṛṛeḥma Ṛebbi, ttwalin akk akkagi lmut tewweḍ-d akk ar imnar, tewweḍ-d akk ixxamen-nsen, tewweḍ-d akk netta mazal, mazal, Sonia teqqim ar tmurt. Teqqim ar tmurt, truḥ deg-sen. Mazal a Sonia, mazal, walan akk akka lmut tewweḍ, nutni mazal ttakren, mazal skiddiben, mazal kul yiwen ijebbed i yiman-is. D winna, kul yiwen, ḥesben akk iman-nsen d ṭṭebbat, ḥesben akk iman-nsen ad rebḥen di tagnit-agi-nni. D imtukar dagi, ya, d imtukar akk, ḥaca win ur nestahel ara, ya. D winna. Ttakren akk. Amer d lebɣi ad farṣen tagnit i wakken ad xedmen lxir, i wakken ad ilin, ad ɛiwnen wiyaḍ. Ad farṣen tagnit, ad xedmen lxir. D ṣṣeḥ. Anɛam. Kemmini, a Wiza, di twacult-im llan aṭas i yesɛan lcovid-agi-nni, bṣaḥ ulac la panique. Nesɛa ara ssaɛt-agi a Sonia, nesɛa, lḥemdullah. Lḥemdullah, lḥemdullah. Di taddart nekk ɣileɣ di Tegzirt aṭas. Ssaɛt-agi ur nesɛa ara. Lḥemdullah, ssalamat ihi. Tanemmirt, ḥadret kan iman-nwen. Tura nettugad akka, akken s-teqqar akka, yella mazal-iyi d taxeddamt i xeddmeɣ i lluzin, ar ttugadeɣ, ttugadeɣ xaṭer nesɛa les cas dihin n lluzin, llan wid ihelken. Ccafuɛa-nsen. Meɛna ttruḥuɣ, ttḥadareɣ, ttḥadareɣ, tuqam lmask, ttḥadareɣ iman-iw. Nɛam. Akka. Tanemmirt-inem. Ṣaḥit a Wiza. Ṣaḥit a Sonia. Azul a Sonia. Azul a Sonia. Imam a Sonia, ttḥadar iman-im, ttḥadar iman-im, tanemmirt-im, am yefka Rebbi tazmert iqwan. Yesselmek s teɣzi leɛmer-im. Ṣaḥit a Wiza. Ṣaḥit. Taḥdila, ɣas laman. Azul a Nna Ḥǧila, lɛeslama-m. Ad s-iniɣ azul i Karima. Yesselmek a Sonia weltma. Ɛeslama a Sonia, azul a Sonia. Azul, lɛeslama. Karima, dqiqa terǧuḍ nnuba, tezwar-ikem-id Nna Ḥǧila. Pas de souci, y a pas de souci, je suis là. Ṣaḥit a weltma. A Nna Ḥǧila, azul fell-am, ula d kemmini aql-ikem yid-neɣ srid. Ad d-ifk Rebbi lkuraǧ i wigi yemmuten akka la famille-im, ad d-ifk Rebbi lkuraǧ, ad ken-iṣebber Rebbi. Allah yesselmek, yefk-d lkuraǧ yakk i Yizzayriyen, yakk i wid Izzayriyen, mačči d yiwen, mačči d sin, ḥuzaɣ irkel, mačči fell-i d-xedmeɣ tadwilt. Anɛam, tadwilt-agi ur tt-id-xdimeɣ ara fell-i nekkini, axaṭer mmuten di la famille-inu, xedmeɣ-tt-id i wakken ad d-iniɣ i lɣaci, barkaw tasexlaɛ n wiyaḍ. Hennit iman-nwen, medden akk ttmettaten. Mačči, zik-nni qqaren wa yemmut si lxelɛa, wa yemmut si teḍsa. Ma d-nini yemmut si teḍsa, yemmut. Yettaḍsa almi i yeḥbes wul-is, yemmut. Yexleɛ, yemmut. Yiwen i yemmuten akka deg taḍsa, voilà. Yemmut si lfeqɛa, yemmut. Lxelɛa akka tenniḍ, lɛibad dayen, msakit, ils sont fragiles. Ḥawel i sɛeddan, lɛibad ḥawel i sɛeddan. Ur supportayen ara. Mačči d kra ɛedda fell-asen, dayen. D winna. Donc, ilaq ad sen-nini medden. Kra win i kra tifka Rebbi ccfa di jji. Ncallah. Win i t-yemmuten ad iṣebber Rebbi wid i t-iqerben, la famille-is. Ncallah. Ncallah. Lɛibad ifa ad ḥadren iman-nsen. Tifka ad ttnejmaɛen. Ad berkan anejmaɛ n tmeɣriwin ayen ixeddmen akka. Ur tfut ara tmeɣra, u sinon ad txedmen, mla bri, ma bri, ma tbrica, ad xedmen la famille mačči deg ugar-asen. D aya, d aya. Ad asen ad awin tislit, umbeɛd tameɣra, asfi ifak lkuruna, ad awin iḍebbalen. Yerna mačči d lehlak ara ifaken, d aseggas-agi ilaq. Lxir ur ifut. Anɛam. Ɛla ḥsab ayen i d-nnan imejjayen neɣ ṭṭebbat, nnan-d belli lkuruna-agi atan ad yettruḥu, ad yettuɣal, ad yuɣal am la grippe. Ad uɣalen ad aɣen medden tannumi yes. Tura ad ttmettaten aṭas n lɣaci, axaṭer mazal ur s-d-ufin ara ddwa. Mbeɛd, mi ara naɣ tannumi yes, ad yuɣal ad nɛic yes, am akken i nettɛici s la grippe. Ɛic yes. Voilà. Am akken i nettɛic s la grippe, am akken i nettɛic lɛibad s les diabètes, i ttɛic. Anɛam, ad nxeddem kan les vaccins. D aya. Txedmeḍ lvaksin, a Nna Ḥǧila? Xedmeɣ lvaksin, a Sonia. Allah ibarek, Allah ibarek. D ayen yelhan, amek d acu la d-qqaren? Xedmeɣ, ttruḥuɣ mbeɛd ɣer les soins, deg-s la vacances plus les soins, ruḥeɣ la cure, 3 semaines. Dinna, c'était bien passé, mais ttḥadaren lɛibad dinna, ttɛussun. Ulac win i mi ara d-iwexxer lmask-is d akessar, ulac win, ttɛassan dinna. Anɛam. Ilaq. Ilaq. Ula d lmask yesɛa ttawil-is amek ara t-yexdem. Kul ass ad d-iniɣ ad xedmeɣ tadwilt s lmask, ilaq-iyi ad d-awiɣ lmask ad t-ǧǧeɣ da bac ad t-ttwaliɣ, mi t-walaɣ ad t-id-mmektiɣ. Yal tikkelt mi ara ḥwaǧeɣ lmask ur t-ttafeɣ ara dagi. Ṣṣak-iw yeččur ddunit. Lɛibad ad t-id-xedmen ddaw uxenfuc-nsen. D winna. Mais c'est pas normal am akken ur t-xdimen ara. D wagi. Txedm, ad texdem lɛebd am akken i d-ittwedda ad t-ixdem. Nɛam. Ilaq s leɛqel kan, bac akkenni imdanen ad ḥefḍen, wa ad sseḥfḍen i wiyaḍ amek ara t-xedmen. Tanemmirt-im. Ayen yellan deg ufus-is lɛebd, izmer ad t-ixdem, qqim wayen yellan deg ufus Rebbi, la ɣaleb. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. Ttḥadar iman-im, Sonia, Rebbi ad kem-iḥader, ncallah, a weltma. Yesselmek. Ad d-ifk Rebbi ṣṣber i widak, imawlan n widak yemmuten. Ncallah. Ncallah, widak ihelken ad ḥlun. Widak iṣeḥḥan, ncallah, ḥadren iman-nsen. Ncallah, d ayagi nessaram. Ḥader yiwen f yiman-is, ad iḥader f yiṭnin. Akka, ṣaḥit. Akka, tanemmirt a Sonia. Ruḥ di lehna, Nna Ḥǧila, ṣaḥit, ar tufat. Azul a Karima. Slama ma Sonia, azul a taɛzizt, azul. Amek tiliḍ? Ḥemdullah, imi yuɣ wara yemma ma Sonia. Allah yesselmek, wala qrib tɛedda iḍelli si lxelɛa, mačči si lcovid, mačči s wayen nniḍen. Si Facebook. Si le sujet. Kemmel-d a Sonia mi nsella. Nniɣ-d si Facebook. Qrib i tt-yenɣi Facebook. On vit des moments de panique, mačči ala yemma ma Sonia, c'est tout le monde. On est chagriné, on est attristé. Des fois, on trouve plus des mots à dire à Sonia. On trouve plus des mots pour décrire la situation à Sonia. On est vraiment dans le désarroi total. Anɛam, yettwafham ayagi, xaṭer c'est une pandémie i yellan nettekki deg-s yakk. Ulac tamurt i yettwaḥazan. Nekkini walaɣ di Facebook, aṭas i yi-d-iketben, ay d-qqaren, nekkni nettmettat am yizan, kemmini tezhiḍ dinna. Ula d nekkni dagi nettmettat am yizan. Ula d Marikan texla. Aql-aɣ yakk kif kif. Attention, Sonia, pour attirer votre attention, le stress, les paniques, il bousille le système immunitaire. Anɛam. Anɛam. Panic attack, d acu-tt panic attack? Panic attack a Karima, d acu-tt? Am iruḥ nnefs, am iruḥ l'oxygène, lmux-im ad yeḥbes. Oui, oui, des palpitations, des palpitations. Tu vas imaginer des choses, c'est psychosomatique. Kemmini ur tesɛiḍ ara aṭṭan-nni, ur tesɛiḍ ara, mais dès que tu retrouves dans des moments de panique, ad tesɛuḍ akk les symptômes n Covid. Akka. D winna, c'est psychique. Oui, c'est psychique. Ça se passe à Sonia, mais ça se passe dans la tête. Akka. Ay, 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 Dora, Dora, kkes amikru. Dora, kkes amikru, kkes lkitman a Dora. Kkes-it, kkes lkitman. C'est bon, c'est bon, c'est le Ramina Sonia. Dora, ça va. Kemmel awal-im. Des fois, Sonia, dès qu'on ouvre les pages Facebook, on tombe sur des mauvaises nouvelles. Il n'y a pas de souci, tu es tombé sur une mauvaise nouvelle, tu peux pas t'échapper, خلاص. Mais il faut pas qu'on cherche après les mauvaises nouvelles. D ṣṣeḥ. Sinon, la population algérienne, durant la pandémie, ad immet avec une crise de panique. Anɛam. D ṣṣeḥ, crise de panique. Xaṭer crise de panique-agi tewɛer nezzeh, yiwen ad s-d-icebbi Rebbi, iqerḥ-it wul-is, qerḥent turin-is, il n'arrive plus à respirer, netta d tqelleq, d lxelɛa i s-ixedmen akken, mačči d ayen nniḍen. Tanemmirt-im a Karima. Ṣaḥit a taɛzizt, merci beaucoup. Ṣaḥit. Ula d kemm, tanemmirt-im. Ṣaḥit. Ula d kemmini, tanemmirt, kem-icfa Rebbi, ncallah, kem twacult-im. Mima, azul, azul a Dora, lɛeslama-m. Yesselmek a Sonia, s lxir. Lɛeslama, lḥemdullah imi teḥliḍ. Baraka. Allah yesselmek, kemmini, lḥemdullah imi teḥliḍ, imi d-tuɣaleḍ ɣer ɣur-neɣ bxir u ɛla xir. Yesselmek, win i d-yuɣalen kan, lḥemdullah, xaṭer win ikecmen deg-s, iqelleb am dayen yesɛa la chance. D winna, d win. A Dora, d acu-ten les symptômes i tesɛiḍ? Kemmini, melmi ad d-tiniḍ teṭṭfeḍ-t-id? Teṭṭfeḍ-t-id ɣef lǧal asfi d-yerbeḥ mmi-m le BEM, txedmeḍ tameɣra neɣ lɛid? Ma ẓriɣ, parce que am akken yettruḥ rapide, mačči am umezwar-nni, ssmana neɣ 8 jours, neɣ am tinin 14 yum, neɣ. Wayi cukkeɣ yumayen neɣ nhar kan i ad yekcem din din. Leḥwayeǧ kan. Ih, Delta-agi yewɛer yaxi, uqbel ad d-yaweḍ i d-nenna belli ataya deg unebdu-agi, mois de juillet-agi, ɛasset iman-nwen, axaṭer Delta akter n Covid-19. Beṣṣeḥ. Akka. Anɛam. Dora, ihi, d acu-ten les symptômes? Llan wiyaḍ sɛan les symptômes, llan kra ur sɛin ara. Nekki ttmijur ur sfaqeɣ ara, ur faqeɣ ara d acu sɛiɣ, ṭawla d tasemmaḍt. Ur ẓriɣ ara, déjà, la journée-nni i d-lliɣ ass-nni n lɛid tameddit, twaliḍ neɣ lɛeṣbana-nni neɣ. Anɛam. Ar ttḥussuɣ sɛuɣ tawla. Ḥemmleɣ aman, tenṭeḍ tmirt aman ḥman, sruɣen, mi asen-tettḥussuḍ d isennaṭen deg lkuṛ-inu. Tellement tella tawla, anɛam, ccufuɛam. Tawla, tawla, tenṭeḍ tmirt aman ḥman, xelɛeɣ. Qqaren-iyi-d kemmini ḥman tufi, kemmini, qqaren-t-id xaṭer aql-aɣ di ddaleɣ, ttḥussuɣ kan ddaleɣ, xaṭer tawla-nni, ccɣel mi ẓriɣ lehlak-nni deg lḥayat-iw. Teɛriḍ-iyi, ḥaǧa akka iṣenɛ-itt-id lɛebd, iceyyeɛ-itt-id ɣer lkuṛ n bnadem, ma ẓriɣ ara. Aha. Amek i txedmeḍ kemmini i wakken ad teḥluḍ? Nɛam? Nɛam-d, amek i txedmeḍ i wakken ad teḥluḍ? Début-nni kkiɣ 6 yyam, iba ur setteɣ ara, la tension tuṭer, tawliwin, ur ɛlimeɣ ara i yellan dayi, 6 yyam-nni ur ẓriɣ ara, la yemma. Aha. Mbeɛd cwiya, parce que ruḥeɣ déjà ṭṭbib, mbeɛd ɛawdeɣ le traitement-nni, ruḥeɣ spécialiste i l'allergie, spécialiste i yizmaren. Mbeɛd malheureusement ttwaḥazeɣ, ttwatuciɣ iman-iw, ttwatuciɣ. Amek bac i truḥeḍ ar spécialiste l'allergie, spécialiste, normalement twalaḍ iman-im tesɛiḍ tawla, imir ad truḥeḍ ad txedmeḍ le test n Covid. Yaxi nenna-d belli les symptômes n Covid-agi-ni, tazwara d tawla, ur tettṣubb ara, xdem-as ayen i m-yehwan, ur tettṣubb ara. Tis snat, ur tezmireḍ ara ad tesriḥeḍ acemmek deg uxxam. Ad tesɛuḍ daɣen aɛebbuḍ-im ad ineggi, anzaren-im daɣen ad neggin. Tikwal ad tesɛuḍ les symptômes n la grippe, tikwal ulac akk les symptômes. Donc, normalement, twalaḍ tesɛiḍ iman-im, tesɛiḍ tawla mois de juillet, la première des choses à faire, ad truḥeḍ ad txedmeḍ les analyses neɣ le test PCR, neɣ le test n Covid, neɣ xaṭi? Ih, nekkni des fois ma nettaken les renseignements fell-as, ad tettɛassaḍ leḥwayeǧ-nni, anzar, tazallen, mbeɛd ad tḥussuḍ i tusut, ad tḥussuḍ i wayen, mačči d annect-nni i d-yusan nekki, tusa-d tawla tasemmaḍt, mbeɛd azekka-ya ṣṣbeḥ ur zmireɣ ad beddeɣ s iḍarren-iw, ur zmireɣ ad ḥerkeɣ ifassen-iw, allen-iw ur zmireɣ ad tent-masseɣ. Fehmeɣ ara d acu-t, allen-iw ur zmireɣ ad nniɣ ad serseɣ afus-iw ɣef tiṭ-iw. Ad beddeɣ kan ad ɣliɣ. Mi, parce que kra n uṭanut d ṭṭbib tikkelt, cukkeɣ, nniɣ-as, wid d corona, bqa xaṭi, nniɣ-as, wayi jamais helkeɣ kra wass akka. Mi ifassen-iw ur zmireɣ ad teddmeḍ afus-iw, ur zmireɣ ara, d afcal. D iɣsan. Azekka-ya, tfecleḍ axaṭer. Azekka-ya, iba tessneḍ, ah oui, azekka-ya teddmeḍ ccɣel ma topike, iɣsan-im ikker. Tɛeyyiḍ partout. Partout tɛeyyiḍ, iɣsan-im tɛeyyiḍ, iɣsan-im tɛeyyiḍ, tɛeyyiḍ did-sen. Fhimeɣ ara d acu, ur zmireɣ ad beddeɣ, ur zmireɣ ad aliɣ ddruj. Nɛam. Mi kif kif, azekka-ya, waḥed, mesmi sɛiɣ 3 yyam, yebda-yi-d yettnaqas-iyi, ttḥussuɣ am akken ur zmireɣ ad respireɣ. Kkreɣ-d ṣṣbeḥ, mi lɛebd ifupa kan, ad iqelleq neɣ ad t-iffeɣ leɛqel. Ilaq ad yeqqim hydraté. Ilaq ad tesseḍ aṭas, aṭas n waman. Lmakla, ur steɛfu daɣen. Ttɛuqut kan. Ma teẓẓaḍ la lmakla, aqerruy-im, mi yiwet la maladie, kullec zzit. Nɛam. Les symptômes am tmeṭṭut yettiniten. Tameṭṭut ay yilin enceinte. Ur tezmireḍ ad teẓreḍ makra, aman ur tezmireḍ ad tesweḍ, ur tezmireḍ ad. Umbeɛd mi ḥusseɣ ṣṣbeḥ, 5 n ṣṣbeḥ, ufiɣ l'oxygène, zemreɣ ad jebdeɣ l'oxygène. Ssuteɣ akka ad jebdeɣ, kecmeɣ la douche, mrayeɣ-d aman akken zeɛma s lbruda-nni, ur zmireɣ ara, umbeɛd uliɣ ɣer la terrasse, qqimeɣ 5 n ṣṣbeḥ armi d 8. Nekk ttjebbideɣ azuḥ azuḥ kan l'oxygène cwiya. Mi acuɣer ur truḥeḍ ara ar sbiṭar? Ɣliɣ-d, bɣiɣ ara sxelɛeɣ, u nekkini ṭan zi l'hôpital, ma tkecmeḍ, yezmer lḥal ad teffɣeḍ-d ɣer sbiṭar-nni. Les moments-nni. Bɛid ccer, donc tugadeḍ ad truḥeḍ ur d-tuɣaleḍ ara. Ugadeɣ, yernu ur ẓriɣ ara d acu, ɛndi ɛelmeɣ, ttagadeɣ, je préfère ad mmteɣ da i yexxam. Bɛid ccer. Alamma yella mmuteɣ, ur ẓriɣ ara amek. Bɛid ccer. Umbeɛd mi d-usan, qasni l'oxygène, ça va quand même, iwelli-d cwiya. Dinna mbeɛd ruḥeɣ spécialiste, yeɛni ilindi wiki ihelken deg la famille, ufan-ik d ṭṭbib-agi, yella ḥaca ad ruḥen. Yefka-yi-d umbeɛd ddwa, ikkes-iyi tamezwart-nni, lkil-nni, taymi ikemmlen, des fois llant ddwawi ttkemmilent. Anɛam, surtout widak yesɛan les maladies chroniques. Ma d yili yiwen yesɛa lehlak yakan itess ddwa, ddwa-nni yezmer ad ikemmel fell-as. Ala, parce que nekki leḥwayeǧ i d-yefka ur ilaqent ara ad xelṭent, wana xelṭent, ma d ayen i ikemmlen. Umbeɛd seg uyen-nni, mi kkumaṣiɣ le traitement, juste swiɣ ass-nni, ça va, ḥusseɣ, ttḥussuɣ bien, les piqûres, sirop yettɛawan daɣen, yettekkes-ayi ǧǧifen-ayi, yettekkes amɛuq-ayi-nni, ad tzemreḍ ad teččeḍ, parce que ad teqqim 6 yyam ur tettetteḍ ara, faibli kan, am tkemmil. D acu n lehlak-ayi, asma t-isɛeddi yiwen, iɛlem amek yemmug, umbeɛd ur t-ittagad ara. D winna, le système immunitaire kan i ilaq ad yeqɛed, i wakken imdanen ad ẓren amek ara dawin iman-nsen. U lxelɛa, kemmini tugadeḍ ad truḥeḍ ɣer sbiṭar, donc d lxuf imi kemmlen aktar, am yakk medden, ttagaden, ur ilaq ara ad tagadem. Axir ad ẓreɣ d acu sɛiɣ, wa t-dawiɣ, wala ad agadeɣ ad ruḥeɣ ur d-ttuɣaleɣ ara. Tfehmeḍ-iyi-d? Yerna wid yellan meẓẓiyit. Wellah, la période-nni llan deg la famille-inu mmuten, llan deg l'oxygène, deg le moment-nni 12 akken i iruḥen sbiṭar ass-nni. Ǧǧan l'oxygène yerna wwiṭen ara ki ddaraǧa anda. Teẓriḍ, nekk ad d-iniɣ lmut d laǧel, mačči d l'oxygène, mačči. Axaṭer am qqareɣ di la famille-inu, ma propre famille, helken lkuruna, u selken, lḥemdullah. Sɛiɣ ɛemmi 82 sna di leɛmer-is. Lḥemdullah, suffɣen-t-id s axxam, yuɣal-d normal. Llan wellan. Amdan xas ad iruḥ, ad yili l'oxygène, ad yili sérum, ad yili kullec. Umbeɛd am yini yemmut. Les médecins, ils ont tout fait. Lǧiran, ils ont tout fait. Tawacult-is, elle a tout fait. Bṣaḥ yemmut. Yemmut axaṭer yewweḍ-d lajel-is. Mačči parce que d lkuruna neɣ parce que ixuṣṣ l'oxygène. Hatah medden sserwan-asen l'oxygène. Ur sliken ara. Illa daɣen l'oxygène-nni nɣa-ten. Llan wid umi xeddmen aṭas, mi k-neqqaren la dose, overdose. D winna. Donc, Dora, est-ce que txeddmeḍ des tisanes neɣ ala? Xaṭi, xeddmeɣ les tisanes, umbeɛd akken tusut-nni xaṭer. Tusut-nni tuɛriḥt-nni tessawaḍ les poumons, ya ur tettɛeddi, ur tzemreḍ ad tusuḍ, ur tzemreḍ ara. Yewɛer. Bɛed fkan-aɣ-d akken la recette daɣen, nettess aman d lebṣel, nettess ayefki d tiskert daɣen d lɛali-t mliḥ, yettɛawan. Ad teṭṭseḍ daɣen ɣef uɛebbuḍ. Teẓriḍ belli ma teṭṭseḍ ɣef uɛebbuḍ-im, yettɛawan la respiration? Yettɛawan les poumons? Wellah ur ssineɣ ara, xaṭer. Eh ben, tagi bɣiɣ ad tt-id-iniɣ tura, l'information-agi, neɣ isalli-agi, bɣiɣ ad t-id-iniɣ wid yellan deg uxxam. Ma twalim iman-nwen ur tezmirem ara ad tnefsem, ma teqqimem akkagi-nni, teṭṭsem ɣef iɛruren-nwen, qelbet akkagi imawlan-nwen. Qelbet iman-nwen, neɣ imawlan-nwen, neɣ win i ihelken yesɛa lcovid-agi, neɣ ur yezmir ara ad yetneffes, serset-t akkagi ɣef uɛebbuḍ-is. I wakken ad yetneffes. Akkenni, akken ad yesɛu l'oxygène. Wagi mačči nekk i t-id-yennan, d les médecins, d imejjayen i d-nnan, d yiwet la tactique yezmer ad tt-yexdem, neɣ une technique zemren ad tt-xedmen medden i wakken ad uɣalen sɛun nnefs. Xaṭer surtout tay ubrid-agi tuṣebbet ma f nnefs, la respiration yezmer ad lɛebd ad respiri. Nekk am akken teṣfa teqdimt-nni, am iruḥ le goût, ṣṣaḥa yeṭṭara, tfucleḍ. Teqdimt-ayi mačči d tayini i ɣ-iṭṭfen tajdiṭ-ayini, uma. Delta tewɛer aṭas, aṭas. Delta tewɛer. Ula d wid i ixedmen le vaccin, tezmer ad ten-teṭṭef, teṭṭef yakan wid i yesɛan le vaccin, meɛna ur tneqq ara. Ma yella tesɛiḍ le vaccin, ur tettmettateḍ ara. Ha-t-an d acu i yellan. Donc, tanemmirt, daɣen tella yiwet tɣawsa nniḍen. Ṭruǧ. Ilaq amdan ad yali ṭruǧ. Xaṭer mi ara talim ṭruǧ, d acu i iḍerrun? Ini-d d acu i iḍerrun ma d-aliḍ ṭruǧ. Ah? Tu te sens essoufflé. Ur tezmireḍ ara ad d-terreḍ nnefs. Ticki ur tezmireḍ ara ad d-terreḍ nnefs, ticki tlehheḍ aṭas, winna ad kem-iɛawen ad tesɛuḍ l'oxygène. Lḥemdullah, salamat a Dora. Allô, allô. Akka, yesselmek a Sonia. Anɛam. Lḥemdullah, ad yecfu Rebbi kul amuṭin, ncallah, i yecnu. Ncallah. Ncallah, ad yekkes Rebbi lmeḥna, ncallah. Ad yerḥem Rebbi wid yemmuten daɣen d lajel-nsen. Ncallah, ncallah. Ncallah. Sebba kan, d acu kan, telha lemḥadra, timeɣriwin yufan Rebbi d ayen ad-ikkes yiwen. Ad ikkes ajemmuɛ-agi, ad ikkes armi d ayen. Kul lmeḥna, ncallah, ad tṣbeɛ s talwit, ncallah. D aya kan. Ncallah, d ayagi nessaram. Ad iḥudd Rebbi, ncallah, s teɣzi leɛmer-im, s teɣzi leɛmer n twacult-im, d wid yakk i ɣ-d-isellen, ad ifk Rebbi ccfa. Lḥemdullah imi teḥliḍ, ferḥeɣ aṭas, aṭas. Akka tura, wellah ar nekki, ça va, mi axxam-iw, nekki, mmi ameẓyan yeṭṭef-it, argaz-iw yeṭṭef-it, mmi mačči am nekki. Nutni zemren-as, llan wejden, déjà setten, llan bien. S leɛqel. Akken ad ttɛawanen mliḥ, mliḥ. Ma ifet, jamais ad tesɣelf akka. S leɛqel kan, lfakya, swet aṭas aman, xedmet lfakya. Lfakya, lqareṣ, ayagi daymen. Lqerenfel, kullec. Voilà. Kan yiwen ad icujed. Ṣaḥit, tanemmirt-im. Tanemmirt, ur sen-nniɣ kan i lɣaci, ur ilaq ara ad xelɛen, axaṭer lxelɛa i ineqqen, mačči d lcovid, mačči d ayen nniḍen. Win i icukken iman-is, yesɛa-t, ad iruḥ, ur d-yeqqar ara, ha, ur ttruḥuɣ ara sbiṭar, ugadeɣ. Ruḥ, mi d-confirmiḍ tesɛiḍ, ad teẓreḍ amek ad tdawiḍ. Ma nnan-d négatif, dɣa tant mieux. Voilà, ha-t-an ihi. Tanemmirt tameqqrant. Ṣaḥit, ṣaḥit a Dora. Tanemmirt-im ula d kemmini, ar tikkelt nniḍen. Ruḥ di sslama Rebbi. Ihi, ma akken i d-nniɣ, nwala di Facebook, tura d Facebook i yuɣalen d tilivizyu. Facebook, nwala yiwen n ṭṭbib ixdem la bavette-ines akka. Wa d-ihedder. Ɛni Zorro? Mačči akka i xeddmen medden takmamt. Akka. Nniɣ-t-id yumayna. Takmamt ilaq ad tili am leɛǧar. Dagi ara d-tebdu deg wanzaren iwsawen. Alamma d dagi. Ilaq ad tɣum kullec. Mačči akka. D'accord? Aṭas n wid i walaɣ d ṭṭebbat, c'est des médecins, d imejjayen, heddren takmamt akka, neɣ akka. Yexdem-itt. Meɛna mi ara d-ihedder di lkamira neɣ ma d-ixdem live di sbiṭar, ihedder akka. Walaɣ imuḍan ttmettaten di sbiṭarat, wid i yellan yid-sen tiwaculin-nsen, xedmen-d les selfies, ṣewren-d akk, sersen di sbiṭar, di Facebook, akkagi. Atan di sbiṭar, llan wid i ixedmen takmamt akka, iwakken ad ɛeddin di Messenger, ad ɛeddin di Facebook, amzun lkuruna yeqqar-asen, ok, ad awiɣ congé 5 dqayeq, si mi ara d-ṣewwrem, mbeɛd ad d-uɣaleɣ. Lkuruna yella dans l'air que vous respirez. Di lhawa-nni tettneffisem. Din i yella lkuruna, donc takmamt, akkagi xeddmen medden tikmamin. Akka i xeddmen medden takmamt. Ma yella ur tɣumm ara anzaren-nwen, fiḥel. Atan aql-i ttmeslayeɣ-d akkagi, sellem-iyi-d. C'est bon. Yeffeɣ-d ṣṣut-iw normal. Yeffeɣ-d akka, neɣ yeffeɣ-d akka. Kif kif neɣ mačči akka? Ha-t-an. Akkagi xeddmen medden. Llan wid yesɛan l'apnée du sommeil, ɣilen-as d lkuruna. Llan wid yesɛan panic attack, ɣilen-as d lkuruna. Kul yiwen tuɣalem akk d ṭṭebbat, tuɣalem yakk d les médecins, tuɣalem yakk d ifermasyanen. Ha-tt-an, tagi d takmamt-agi jetable. Tagi qqaren-as medden jetable. Tagi mi tt-txedmem, tewwḍem s axxam, ḍeggret-tt. Ha-tt-a. Ha tt-id-tjebdem, ha-tt-a. Ha. Takmamt tagi neɣ mačči d takmamt? Lluzin n tekmamin i sɛiɣ dagi. D'accord? Donc, d acu i wen-nniɣ? Nniɣ-awen-d, ilaq ad txedmem tikmamin-nwen. Ma temlalem-d lprésident s tekmamt, ma temlalem-d aplanton s tekmamt, ma temlalem-d ur ẓriɣ anwa s tekmamt. Yumayen walaɣ yiwen yenna-d aql-i ad ruḥeɣ ɣer sbiṭar, ad ḍilleɣ, nesɛa amuḍin din. Nniɣ-as qqim deg uxxam, henni iman-ik. Acu akkagi ad truḥeḍ ɣer sbiṭar? I ma truḥeḍ ɣer sbiṭar, d acu ad s-txedmeḍ? Truḥeḍ ad t-id-teḥyuḍ? C'est bon. Aql-aɣ deg yir zzman. Zzman, rnu-yas liḥala n tmurt. Deg yir liḥala di l'Algérie. Ce qui fait, mkul yiwen ilaq-as ad yexdem takmamt. Ha-tt-a. Ula deg uxxam-nwen tura, puisque c'est comme ça, xedmet tikmamin, axaṭer ur teẓrim ara arraw-nwen mi ara ruḥen ɣer berra ad d-uɣalen, ur ẓrin d acu ad d-awin. Wid i yellan meẓẓiyit, nniɣ-d ḥellun, ur ttmettaten ara, xaṭer système immunitaire-nsen yelha. Ma yella d wid i yesɛan aṭṭanen, am le diabète, am la tension, am lehlak n wul, d wayen nniḍen, widak ilaq ad tḥadrem fell-asen. Ad nɛeddit ɣer usiwel. Azul, ɛeslama Tiziri. Azul, Nna Sonia, amek tettiliḍ, ma ça va? Labas, wal fell-am, i kemmini, amek tettiliḍ? Labas, wal fell-am, lḥemdullah. Lḥemdullah. Amek liḥala dinna ɣur-wen? Aql-aɣ akken cwiya, cwiya kan, Nna Sonia. Aql-aɣ kif kif yakk, am akken yeqqar win. Ssarameɣ ttḥadarem iman-nwen. Nniɣ-am-d ssarameɣ ttḥadarem iman-nwen dinna. Aql-aɣ nettḥadar kan iman-nneɣ, a Nna Sonia, aql-aɣ nettḥadar. Ḥader Rebbi, aql-aɣ nettawil akk ayen nexdem, lɛar nxeddem-it, aql-aɣ. Ixi kem ça va? Aql-aɣ, aql-aɣ. I kemmini, f acu d-teḥkuḍ ass-a? Am d-iniɣ, a Nna Sonia, am d-iniɣ, am d-ifk Rebbi ṣṣber, mmi-s xalti, am d-ifk Rebbi ṣṣber, yemma-m, yerḥem Rebbi mmi-s xalti. Yerḥem Rebbi, yesselmek. Lbaraka di leɛmur-nwen ula d kenwi. Ncallah. Nɛam. Nekk, a Nna Sonia, am d-ḥkuɣ, mačči d ayen ara m d-ḥkuɣ dagi, aql-i akken tura i d-nejmaɛeɣ, aql-i tura i d-kecmeɣ si lemɛawna. Wacu lemɛawna? Aql-i tura si lemɛawna-agi, qwala wigad ixuṣṣen ddwawin, wigad ixuṣṣen akk wala, aql-i wigad nekkni i ten-yettɛawanen, wigad ixuṣṣen akk lkuruna, wala. Ad d-yefk Rebbi ccfa, ncallah. Amek i ttɛawanen? Ttɛawan, kul yiwen, dagi akk gar-aneɣ kan, dagi di taddart-nneɣ kan, kul yiwen d acu d-yettawi. D acu d-ttawiḍ? Ini-yi-d d acu txedmeḍ, allez, efk-iyi-d. Nekkini d ddwawin i d-ttawiɣ. I wigad-agi ixuṣṣen akk wala. Ma d arraw n leɛmum i ttawin-d akk ayen nniḍen akk wala. Mi d tiɣlayin a Nna Sonia, wellah lɛaḍim, ar wellah, wellah, bezzaf, bezzaf, bezzaf i irennun akkagi, bezzaf. Yaxi iḍelli d awen-nniɣ, xedmet la grève, ruḥ terẓeḍ kullec. Iḍelli wen-d-nniɣ d acu i ilaq ad txedmem. Bezzaf, wellah lɛaḍim, ar rennun. Ddwawin a Nna Sonia, 30 imelyunen. 30 imelyunen, dɣa meskin aẓawali d acu ara d-yawi. Ẓriɣ. D aẓawali kan i tt-yettaɣen. Nutni atan rebḥen, ulac acu ten-ixuṣṣen. Yak iḍelli d awen-nniɣ. Nekkni nɛawen wigad-agi ixuṣṣen akkagi, yeɛni nɛawen akk, nekk iwiɣ-d wigad-agi ixuṣṣen akka ddwawin, ixuṣṣen akk ttawil, nemɛawan akk gar-aneɣ. Ma d wiyaḍ akk, arraw n leɛmum iwin-d akk, aṭas, aṭas, mačči d wigad yettawin ad xedmen les analyses, wigad akk, anda ina ḥeqq Rebbi, tawaɣit. D annect-agi nni rbiɣ ass-agi, nni rbiɣ mliḥ. Bɣiɣ nnuɣeɣ. Xaṭer ayɣer, ayɣer rennun? Wɛan liḥala am tella, nitni rennun. Il faut les dénoncer. Imdanen-agi ilaq ad tcetkim yes-sen, ilaq ad sen-tɣelqem tiḥuna-nsen. Ldi, aql-i kan mmi-s ɛemmi, am qqareɣ, mmi-s ɛemmi yesɛa tupira d tameqqrant, yekka-d kullec baṭel. Allah ibarek, a si Ṛebbi lxir sɣur-s. Yekka-d kullec baṭel. Win yiwen mmi-s ɛemmi yesɛa afarmasyan, yekka-d kullec baṭel. Arǧu, arǧu, d acu ad d-ifk kullec baṭel? Bu supérette, d acu ad d-ifk baṭel? Il faut pas profiter daɣen, ula d medden-agi-nni, il faut pas exagérer. D acu ad d-ifk bu supérette baṭel? Bu supérette yezmer ad d-ifk idrimen, ad d-yaɣ un concentrateur n l'oxygène, yezmer ad d-ifk aman. Wigi, wigi, wagi tura mmi-s ɛemmi yesɛa afarmasyan, yekka-d kullec baṭel. Voilà. Mačči win yeznuzuyen lbaṭaṭa ad d-ifk lbaṭaṭa baṭel. Mačči tagi, wigi yeznuzun akka am lqareṣ, am lqerṣ, wigi akk rnan-asen akk, fkan-ten-id akk baṭel. Wigi mmi-s ɛemmi yesɛa afarmasyan, yefka-d akk ddwawi baṭel. Ini-as nekk xḍiɣ-nett, ini-as nekk ad fkeɣ ad ɛiwneɣ wigad ara. D ṣṣeḥ, nɛam. Ncallah, wellah, tawaɣit, wellah lɛaḍim, aql-i tura d-usiɣ udmeɣ, aql ad d-neṭqeɣ. S leɛqel kan, ruḥ cucef, j'espère cucfeḍ uqbel ad d-tessiwleḍ. Truḥeḍ theggaḍ iman-im bien, texdem yakk akken i ilaq, ayen i ilaqen. Truḥeḍ ad testeɛfuḍ, am yefk Ṛebbi lǧehd. Mačči nekkini dayen, obligé ad ɛiwneɣ. Ad tɛiwneḍ, meɛna ilaq ad teẓreḍ belli uqbel ad teffɣeḍ ilaq ad tcucfeḍ, mi d-tkecmeḍ s axxam ilaq ad tcucfeḍ, umbeɛd akken i xeddmeɣ, akken i xeddmeɣ, a la Sonia, akken i xeddmeɣ. Akken i xeddmeɣ. Ilaq ad ḥadren iman-nsen, ilaq. A la Sonia, aql-i dagi tura mi txeddment tikmamin, a la Sonia. Ad xedment akmam, ad tɛellqen deg ufus. Neɣ ad tidir wigi muqel tura, ha. D ayagi i lliɣ heddreɣ-d uqbel ad d-ssiwleɣ. Da. Takmamt xeddmen-tt medden seg wanzaren, d asawen, ata. Ilaq ḥaca allen-nwen ad d-yeqqimen. Nniqab, tessnem nniqab, d wagi mi qqaren nniqab. Hatan d acu akken i xeddmeɣ, akken i xeddmeɣ kullec, ifassen-iw liga, kullec tawil, kullec xeddmeɣ. Xas tusa-d la caméra, tusa-d tilivizyu, yusa-d ɛezrayen, ur tt-ttekkset ara. Nekkini ttwaliɣ les médecins axeddem akkagi. Anzaren-is, yessken-iten-id, alors que le virus ikeččem seg wanzaren. Hata, llan wiyaḍ ad tt-yerr akkagi d ačamar. Tamart, ah. Ad tt-iɛelleq akkagi am učamar, bac ad t-id-walin medden belli yecbeḥ. Mačči d tagnit ad walin medden aqadum-ik, ad walin tuɣmas-ik amek. Hata. Hata. C'est ça. Ad d-iniɣ a la Sonia ula d timeɣriwin, yiwet n tfamit dagi ɣur-neɣ. Nxemmem tameɣra. Ur yeslit ara. Lin akk. Twalaḍ. Normalement, ad tcetkim. La police ad ruḥen. Yaxi nnan-d belli ad fken l'amende i widak ay xedmen timeɣriwin. Yernu walu. Walu, akka ur tt-teɛrafen ara. Akka tura tella tmeɣra. Neɣ akka tura muqlet tura, ha. Tella tmeɣra dagi, neɣ tmuqel tura, tawaɣit teḍra, nni ad txeddem timeɣriwin. Mazal, lukan d nekk, wellah ma meḍleɣ-ten, anef-as ad mmten. Ad lummen iman-nsen, d aya. Neɣ ad sen-ttekk neɣ twara ula nniɣ-asen i uxxam-agi. Neɣ ad tḥader ad yi-d-tessiwlem, ah? Neɣ ad tmuwen-d-nniɣ ur xeddmut ara, neɣ ad tḥader ad yi-d-tessiwlem. Neɣ ad yi-d-tessawalemt ara yakk. Wellah lɛaḍim, nekkni aql-aɣ di la famille-nneɣ, ad tɛessin i d-ruḥen. D lqurun i t-yenɣan, yiwen d ul-is i t-ḥebsen. D ul-is i t-ḥebsen, wiyaḍ si lxelɛa. Di sbiṭar. Si lxelɛa. Akka. Si lxelɛa, aywa. Wigi akk ad akk di sbiṭar, ḥitt akk lquruna, ad sen-d-yefk Ṛebbi akk ccfa. Ncallah. Ad d-nini, wellah lɛaḍim, ar tawaɣit, wellah. Akka tura mazal, akka tura mazal ad kemmleɣ. Ad kem-iɛin Ṛebbi, ad m-yefk Ṛebbi tazmert n tzemmurt. Ɣas akkagi, neɣ qqareɣ-asen, ɣas akkagi, tamuḍint kullec, lɛar yewwet-iyi ciṭ ubeḥri, meɛna. Cafuɛa. Wigi la d-yeqqaren acuɣer ur txeddmeḍ ara les cagnottes, ur xeddmeɣ ara les cagnottes. Nekk isem-iw Ayt Dollar, neɣ tettum daɣen i wagini. Dayen, les cagnottes akk i xedmeɣ, tessinyalimt-ten, teblukimt-ten. Ur ttsetḥim, ur ttneḥcamem. Ur bɣiɣ ara ad skecmeɣ iman-iw di lcovid, neɣ ma ulac ad mmteɣ. Lukan ad xedmeɣ la cagnotte i lcovid, ad teǧǧem vide, ulac ula yiwen ad tt-yaččar. Donc, ur yi-d-heddret ara f les cagnottes, nekkini, les cagnottes i yellan, je les ai partagées, seddqeɣ ayen i sen-iketben, baṣṣeḥ bac nekkini ad d-lliɣ une cagnotte s yisem-iw, Sonia Ayt Ḥmed, fini les cagnottes. Tuɣal ta i d-sutrem les cagnottes, axaṭer isem-iw Ayt Dollar. Nekkini ttakreɣ les cagnottes, il faut pas me faire confiance, je ne vais pas te faire. Ana Sonia, mačči isem-inek, ur ttakkreḍ ara, ana Sonia. Ur ttakkreḍ ara, teɛǧeb. Win i m-d-yennan akka ttakren. Nehni ttakren, mačči d kemm i ttakren. D winna, ruḥet ar wiyaḍ ad awen-d-xedmen les cagnottes. Nekk ur xeddmeɣ ara. Atni dagi nekkni arraw n leɛmum-iw, ur tteffreɣ ara fell-am, arraw n leɛmum-iw gren-d ad xedmen timeɣriwin. Wallahi lɛaḍim ur tteffreɣ ara fell-am, idrimen akk n tmeɣriwin fkan-ten-id akk. D winna, amer d lebɣi. Amer d lebɣi, u daɣen ur nettaǧǧa ara lɛibad ad mmten. Ad mmten. U daɣen, d acu ara d-iniɣ ɣef wayen yeɛnan ayagi, xaṭer nniɣ-d seg llina d acu i ilaqen, ilaq une carte d'identité, ilaq certificat la résidence, lakked une demande manuscrite, déclaration sur l'honneur, belli txeddmem l'oxygène-agi-ni, concentrateur d'oxygène-agi ad d-tawim, ad t-id-tawim i kunwi, mačči d lbiɛ ara t-tezzenzem neɣ ad tesɛiwdem lbiɛ s marché noir. Tagi tamezwarut, nniɣ-tt-id, u daɣen ilaq, d acu i ilaqen, ilaq d irgazen ara ixedmen les demandes-agi, xas d tameṭṭut i ihelken, ur srusuyet ara isem n tmeṭṭut-nni. Ok? Xaṭer tilawin, tessnem Lezzayer. Tessnem Lezzayer amek i. Beṣṣeḥ, teẓram Lezzayer amek i tleḥḥu. Promotion canapé, tameṭṭut ma truḥ ad d-taɣ lḥaǧa, neɣ tameṭṭut ma truḥ ad d-tawi lḥaǧa, ad tt-ssazzalen, ad tt-sseḍmaɛen, ad profitin deg-s. D acu ara xedmen? Ilaq d irgazen ara iruḥen ad d-awin l'oxygène. Tikwal ad truḥem, ad wen-inin uɣalet-d azekka. Atan mazal ur d-yewwiḍ ara lkargu. Atan wihin mazal-it. Atan wagi akka, mačči d tameṭṭut ay yettruḥun ad tettuɣal ass kamel ad tettazzal deg l'aéroport. Ilaq. Ala ti nekkni dagi win. Nɛam. Da ilaq nniɣ-d ad xedmen akka, yettasen. Ur tteffreɣ ara fell-am, arraw n leɛmum-iw win-d waḥed, ẓer acḥal d-iwin akken, nefka-tent i tigad-agi i txuṣṣen akkagi. Yelha, non, yelha, ur d-nniɣ ara ur ttaket ara i tlawin. Mačči ayagi i d-nniɣ. Nniɣ-d mačči d tameṭṭut ara yettazzalen à l'aéroport. Voilà. Fehmeɣ, fehmeɣ acu teqsdeḍ, fehmeɣ d acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ. Wallahi lɛaḍim, ana Sonia lqareṣ, lqareṣ i bɣan, muqel tura acḥal, 45000 i kilu. Acu ur tsetḥim ara? Acuɣer, acuɣer, nniɣ-awen-d iḍelli, rẓet-asen ṭṭwabel. Ruḥet s amarci ad d-tawim lqareṣ-nni baṭel. Ur yesmeḥsisen ara. Nesɛa tafellaḥt n lqareṣ, nruḥ nekkes-d, neččur-asen-d, nekkes-d, nefka-yasen akk baṭel. Ya Tiziri, ma mi-nniɣ kunwi, mačči kemmini, neɣ kunwi i d-yettwalin di Facebook, kunwi yakk, les Algériens i yellan di Lezzayer. Teẓram, lqareṣ yettnuzu 3000, ruḥ sers-as 3000, ma m-d-yini yeswa 40000, ini-as awi-yi-d tura, efk-iyi-d snat neɣ tlata, mi ten-id-tjemɛeḍ, sers-as 3000 ɣef ṭṭabla truḥeḍ. C'est tout. Ɣelqet-as taḥanut-is, anef-as ad yerku. La ur tettsetḥim ara am lqurn dagi wala muqel acḥal i d-rna. 15000 i tpucaṭ annect-a. La ur tettsetḥim ara. La ula ma tsetḥim, la lɛibad-nni ad ttemtaten, kun ad trennum. La d acu trebḥem? D acu d lfayda tesɛam? Iɣaḍ-iyi lḥal akka, mi ara wɛuɣ akken ittɣaḍ-iyi lḥal. Igi, aql-aɣ kullec baṭel i d-nefka nekkni, ur tteffreɣ ara fell-am. Lḥemdullah, ncallah ad tilim, ad wen-yefk Rebbi tazmert, ad wen-yernu Rebbi lxir sɣur-s i wakken ad tɛiwnem. Ǧǧiɣ-ten-in, ǧǧiɣ-ten-in, mazal ad ttkemmilen, neɣ ad nekk lḥasul, nekk ur zmireɣ ara, xaṭer ufiɣ iman-iw tteffɣeɣ cwiya kan, neɣ ara azekka, ncallah ad kemmleɣ, nezwar deg wigad d imṭaren mliḥ. Voilà. Winna. Ad nezwir seg imeqqranen. Ama tiwin-t ɣer sbiṭar, din di yiweḍ-d ɣur-sen lḥaǧa yakk. Qqaren-d tura lḥemdullah ḥlan. Lḥemdullah. Fan iman-nsen ça va. Lḥemdullah. Fan iman-nsen. Din din. Awlid, tura ḥaca, neḍmeɛ d ɛemmi. Yesɛa idrimen a Sonia. Yesɛa idrimen d imeqqranen. Netta ukan aṭṭen ɣer lferq ur t-id-yettak ara. Ɛad ad tawli tmeṭṭut-is. Tagi ad d-iniɣ direct, ur cliɛeɣ ara. Ma yebɣa ad yezɛef, ad yezɛef. Dinna ad tekki. Ɛad ruḥ ad tawli tmeṭṭut-is, netta a Tiziri, ruḥ-d hḍeṛ-aɣ-as. Neɣ a ɛemmi di leɛnaya-k, ma ɣ-d-hḍeṛ cwiṭ, efk-aɣ-d, ɛiwen-aɣ-d cwiṭ, ad nkemmel i yimuḍan-agi. Yeɛni nefka-d akk. Yenna-d acu ad sen-txemmeḍ. Neɣ ad d-nawi ddwawin i yimuḍan-agi. Ayen as nekkini akka, akka, ur sɛiɣ ara akka, akka. Nniɣ-as tura, ini-as nekk idrimen ad ḥuǧǧeɣ deg-sen, nniɣ-as a ɛemmi, nniɣ-as i yekked. Nniɣ-as ma tɛawneḍ amuḍin am akken tḥuǧǧeḍ. D winna, d win i d lḥiǧ. Dinna ma nḥelleɣ takwala, dinna i d lḥiǧ. 200 melyun. Ini-as umeɛna. Ini-as meɛna tenṭawiḍ kemmini ad ten-id-iṣerfen, ttma ad ten-id-yawin. Meɛna ay d-tfilmiḍ, ay d-tfilmiḍ ad wɛuɣ ad ẓreɣ. Ad tawiḍ kan, neɣ ad txedmeḍ akk ayen tebɣiḍ. Ay d-tfilmiḍ kullec. Iwiɣ-ten-id akk, imir nruḥ nuɣ-d akk ddwawi, nuɣ-d akk iwalen, aql-aɣ nɛawen. Imu nezmer. Ad d-ifk Rebbi ccfa i yimuḍan. Neɣ meɛna ḥader, neɣ ttḥadar ad d-tiniḍ, neɣ ttḥadar ad d-tiniḍ, err-iyi-ten-id. Ṭṭfen akk lhina. Akka. Wina nɛiwen ayen umi nezmer a Sonia, awi-d kan ad ikkes Rebbi lebla-agi, ilaq ad ḥadren iman-nsen, ad ḥadren, ad ḥadren. Wallahi lɛaḍim ar tawaɣit. Ncallah, ad d-ifk Rebbi ccfa. Acḥal ayagi d aya kan a Sonia ad ikkes Rebbi lebla-agi. Ad icfu Rebbi akk imuḍan. Ncallah, ncallah. Aywa, ḥader iman-im a Sonia. Ad d-ifk Rebbi ccfa i yemma-m, ttḥadar iman-im. Kan a Sonia, ṣaḥit. Ncallah, ruḥ di lehna, tufat. Ṣaḥit, ruḥ di lehna, tanemmirt. Camini a Tiziri. Sṭali kan Facebook ajdid, mačči Facebook. Messenger ajdid, xaṭer si sgelli nettɛaraḍ ad d-rnuɣ medden ar dagi, ur d-kcimen ara, xaṭer kemmini ur tesɛiḍ ara l'option groupe, neɣ l'option conférence. Ihi, nɛeddi ar usiwel nniḍen, Ǧamila, azul fell-am, lɛeslama-m. Azul fell-am a Sonia. Amek tettiliḍ? Ça va, kemmini, ça va? Labas, lḥemdullah, aql-aɣ akken yebɣa Rebbi. A medden yakk. Akka. Akka, Sonia, akka. Sliɣ ami-d, cukran ami d-tessawalem tura, ad d-yazen Rebbi ṣṣber, Rebbi yeǧǧa-d lbaraka, mmi-s-agi n xalti. Isellmek, arǧu kan, mačči ɣef mmi-s xalti d-xedmeɣ tadwilt. Iwakken ad nemsefham. Xaṭer nekk akken i d-nniɣ, ama d mmi-s xalti, ama d gma, ama d baba, ama d jeddi, ama d lǧiran-iw, kif kif-aɣ yakk. Nekk xedmeɣ-d tadwilt ɣef wigi d-yesrusuyen lmut di Facebook. Qqareɣ-asen non. Ur ilaq ara ad d-sersem di Facebook mi yemmut yiwen, xaṭer medden akk uɣalen ur ttabaɛen ara tilivizyu, ttabaɛen Facebook. Ma d-llin Facebook, ḥwaǧen ad ḍsen, ḥwaǧen ad kksen lxiq, ḥwaǧen ad walin lḥaǧa swayes ad stenfɛen. Mačči ad yili yiwen yettmettat, yehlek, d ul-is, ad d-yas ad d-yaf, hop, flan yemmut. Dinna ara ikemmel. Dinna ara yemmet. Ɣef wayagi i d-xedmeɣ tadwilt, mačči xedmeɣ-tt-id i mmi-s xalti, ulac lpiston dagi, nettmettat yakk. Lmut ɣef medden irkulli, wi mmuten ad t-yerḥem Rebbi. Meɛna ur neqqet ara medden s lexbarat-agi d-srusuyem di Facebook. Srusuyen. Anɛam. Anɛam a Ǧamila? Anɛam a Mixana, surtout ɣef wigi akk msakit am nekkni yellan akkagi ay ɣerba. Di lɣerba, eh. Winna. Donc, medden si zik, dans toutes les télés, toutes les radios, yakk les médias du monde entier. Ma yemmut président ad t-id-adren, ma yemmut Farid Laṭrec neɣ Ɛebdelḥalim ad t-id-adren, les célébrités i d-srusuyen medden di Facebook. Des gens populaires. Wigi srusuyen-ten xaṭer meɛrufit, mechurit, ssnen-ten akk lɣaci, i wakken ad teẓrem yakk belli flan yemmut. Stop. Mais bac kan ad yessers yiwen, un membre de sa famille yemmut, am les Ayt Dollar yumayna, nnan-as yemmut gma-s, ur t-id-udir ara yakk. Yemmut gma, nekkini d gma. Kemmini neɣ keččini, wac dexxelkum ticki yemmut gma? C'est personnel, c'est privé. Normalement, leḥwayeǧ personnel ad qqiment personnel. Ma yemmet walbeɛḍ, ilaq la famille, mi ara ad ruḥen ad sxebbren wiyaḍ, wid i sen-yettilin, alamma ẓran anwi yellan deg uxxam. D'abord, ur s-teqqareḍ ara i uqcic amecṭuḥ, atan yemmut baba-k, ilaq ad s-t-id-tawiḍ akken ilaq. Iwakken ad as-tesfehmeḍ, xaṭer llufan ur yeẓri ara d acu, neɣ agrud amecṭuḥ ur yeẓri ara d acu lmeɛna-s lmut. Win i ihelken d ameqqran, ad s-tiniḍ atan yemmut mmi-k, neɣ yemmut ka, ad as-tkemmleḍ, ad k-yini am kemmi 20 sna yemmut, nekk 80 sna mazal-iyi ad dawareɣ dagini. Lxelɛa i ineqqen. Nekk ɣef wayagi d-xedmeɣ live ass-agi. Mačči axaṭer ḥezneɣ, nekk nniɣ-awen-t-id, nekk lekfen-iw ihegga. Lmut-iw ad ttṛaǧuɣ melmi d-tusa heggaɣ. Nusa-d ar da, Ulac un avis de décès, c'est normal pour annoncer l'enterrement. Ala. C'est pas normal. On annonce l'enterrement, ticki slan akk medden. Ticki ẓran akk lɣaci belli flan yemmut, imir ad nessers ayat leɛḍarat, l'enterrement ass n leflani. Mačči il y a une minute yemmut flan. Baba-s d yemma-s i yellan di Lhend ur slin ara, Facebook yesla. Nekk yemma iḍelli qrib temmut. Juste parce que twala une photo di Facebook. Ceɛleɣ-d i wakken ad xedmeɣ live, juste ruḥeɣ ad d-iniɣ azul, tusa-d qrib i d-teɣli dagini. Tout de suite, j'ai annulé bac ad d-lhuɣ yid-s. Pourquoi? Xaṭer twala la photo di Facebook. Et c'est pas la première fois i teḍra. Neqqar-d, normalement, Facebook, ce n'est pas un carnet nécrologique. Mi iɛedda lweqt, slan akk at wexxam, slan akk la famille. Mbeɛd teḍra-yi en 2018. Yehlek yiwen dagi di la Californie, yewwet-it ukamyun, mačči yehlek, yewwet-it ukamyun, nexdem-as-d la cagnotte, nejmeɛ-as-d idrimen, yella di sbiṭar, idrimen-nni nejmeɛ-as-d bac akken ad idawi, et en même temps, bac akken ad d-nawi. Sliɣ-as, tecfiḍ-as? Sliɣ-as i live-nni. Eh ben, nekkini xedmeɣ-d la cagnotte, xedmeɣ-d kullec, kullec yella ileḥḥu normal. Ruḥeɣ ad ṭṭseɣ, ukiɣ-d ṣṣbeḥ, ufiɣ-d flan yemmut. Nniɣ-as d acu? Melmi akka i yemmut? Umbeɛd nniɣ-as bon, puisque wagi i tt-id-isersen, netta, c'est lui le président de l'association i ixeddmen les rapatriements. D netta i yessawaḍen lmeytin ar tmurt. Puisque d netta i tt-id-isersen, donc l'information-agi est vraie. D acu i texdem Sonia? Ruḥeɣ, serseɣ-d la photo-ines, nniɣ-as, ad t-yerḥem Rebbi, yeɛṭi-ken ṣṣeḥḥa i kenwi i d-iɛawnen deg la cagnotte, bla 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 bla, heddreɣ am akken nnumeɣ. Umbeɛd d acu i yeḍran? Imawlan-is di tmurt slan, ad ttmeǧǧiden, ad ttɛeggiḍen, amek akka, ur ssawalen-iyi-d lɣaci, ay d-qqaren qrib tenɣiḍ yemma-s. Nniɣ-as, ɛni d nekk? Nekk, l'information i d-ufiɣ tura-tt l'association leflani. Moi, j'ai partagé une info i d-ufiɣ di Facebook, mi d-ukiɣ nekkini ɣef 6 n ṣṣbeḥ, ufiɣ-tt tella déjà dinna il y a 4 heures. Donc, ça fait 4 swayeɛ i tella din, ur tt-twalam ara. Imi d nekk i tt-id-isersen, twalam-tt. Bac kan ad teẓrem belli nekk i tabaɛen lɣaci, mačči d win i tt-id-isersen, alors qu'il est président d'association. D nekk i lumen medden, sawlen-iyi-d, ay d-qqaren qrib tenɣiḍ yemma-s. Nettat ad theggi lviza, ad d-tas ad twali mmi-s, kemmini tenniḍ-as-d mmi-s yemmut, atan uqcic-agi ur t-yuɣ wara, atan akka, atan akka. Sawleɣ ar la Californie, nniɣ-asen d acu yeḍran, d acu ur neḍra ara, nnan-iyi-d non, Sonia atan mazal-it di sbiṭar, atan akka. Yerna argaz-nni, ar ass-a n wussan, aql-aɣ 2021, jamais yessawel-d, yenna-d a Sonia tanemmirt. Jamais. Ur yemmut ara. Ur yemmut ara, non. Ur yemmut ara, yeslek, yuɣal ar ccɣel-is, yuɣal s ixeddim-is, imawlan-is usan-d ar Marikan. Donc, nekk juste sawlen-iyi, nnan-iyi-d non, Sonia ur yemmut ara. Sawleɣ ɣer la Californie, nniɣ-asen d acu yeḍran, hatan d acu d-yura flan, hatan d acu yeḍran. Nnan-iyi-d non, Sonia, d ddiɛayat kan i d-ssufuɣen lɣaci. Je me suis excusée. Din din xedmeɣ-d live, nniɣ-asen a weldi semḥet-iyi. Nekk l'information-agi wwiɣ-tt-id à l'association leflani, yeṭṭef leflani. D netta i yellan Meṣṭafa, d netta i d-isersen l'information. Meṣṭafa ssawlen-as-d ṣḥab Mɛetqa, nnan-as allô, atan yemmut flan. Netta ur yeẓri ara. Au lieu d-yessiwel à la Californie ad yetḥeqqeq, nekk ɣileɣ imi tt-id-yessers, donc yeẓra, contactin-t-id nutni, xaṭer netta le président, nniɣ-awen-d, l'association ixeddem les rapatriements, mi yemmut yiwen ad t-yawi ar Lezzayer, ad t-yemḍel dinna. Nniɣ-as sûr ikemmel di sbiṭar, sawlen-as-d i wakken ad iruḥ, am akken neqqar, ad yexdem l'annonce. Nekk, j'ai partagé. C'est pour ça i wen-d-qqareɣ, mačči deg wass-nni ceɛfeɣ, uɣaleɣ ur d-srusuyeɣ acemma, ur tḥeqqeqeɣ ara, ur ẓriɣ ara, walaɣ-tt s wallen-iw belli tella tɣawsa-nni, ulac. Acḥal tikkelt i rwiɣ rregmat, ayɣer? Xaṭer medden akk ttpartajin, nekk ur ttpartajiɣ acemma. Qqareɣ-asen, donc ur tḥeqqeqeɣ ara, ur d-srusuyeɣ ara. Nekk mačči d lbaz i ttqellibeɣ, ad azzleɣ d nekk i d tamezwarut ara d-isersen l'info, ad wen-iniɣ sslama sɣur-i. Non. Ma yella ad tesfaydim yes, ad testenfɛem yes, ad tt-id-iniɣ, ad tt-xedmeɣ. Ma ulac lfayda deg-s, c'est pas la peine. Mais anwa ara tlummeḍ, ur ẓriɣ ara. Donc, j'ai fait un démenti, sutreɣ ssmaḥ i twacult-is, et cetera, et cetera. Iɛedda 2018, 2019, 2020, 2021. Mačči d la faute. Aql-i ass-agi udreɣ-t-id. Voilà, ula d tanemmirt ulac, am akken i neqqar, daymi i d-neqqar, win ixedmen lxir, ixdem-it i Rebbi, mačči i lɛebd ad t-yeǧǧ, ad yerǧu ad t-id-yerr. Voilà. Wagi, par exemple. Xir ma yerra-t-id Rebbi, xir ma Wagi, par exemple, il n'a pas témoigné d-yini Sonia mačči d l'escroc, Sonia ur tukir ara la cagnotte. Wagi gar tacciwin kan. Donc, c'est pour ça i d-xedmeɣ tadwilt-agi, wakken ad d-iniɣ ur d-srusuyet ara flan yemmut. Mi yessufeɣ ṛṛuḥ kan ad ɣ-t-id-salin ar Facebook. Non? Arǧut ad yismiḍ. Arǧut ad issilen, ar d-slen imawlan-is. Ad slen twacult-is d'abord. C'est ça. Kagi d-neqqar. Xaṭer medden atni di lɣerba, medden atan beɛden, tella yiwet tḍegger-d iman-is deg ubalkun. Temmut yemma-s di tmurt ur tessaweḍ ara ad truḥ. Teffeɣ-d, elle pouvait pas respirer. Tlehhet, tlehhet, almi d-tt-id-ufan ukessar. Ayɣer? Twala lexbar di Facebook. Acuɣer Mark Zuckerberg ur d-isrusuy ara lmut ticki ttmettaten? Ayɣer? Ruḥ twalit les pages n ddunit merra. Yella wass ideg i twalam Iṛumyen neɣ Imarikaniyen neɣ Ihendiwen xedmen? Ad ifk Ṛebbi yeɛqel, ad yazen Ṛebbi ṣṣber. Nekni awal sina, yemmut flan, yemmut flan. Nniɣ-awen-d, mu yettwassen ara flan-nni. Ay ul mi yemmut yiwen, ad ɛerḍen lɛibad ad ḥarben ɣef wiyaḍ. C'est ça. C'est ça. Aussi, aṭas n les médecins daɣen-nni, ḥarben mi yemmut yiwen. Nɛam. Ad ḥarben ɣef yiwen. Ma Sonia, mi sleɣ ara. D acu d-tenniḍ? Nɛam, mi sleɣ. Ulac uɣilif, nniɣ-am-d ad ḥarben ɣef terwiḥin-nsen, les masques, tikmamin-nsen, ilaq ad issinen amek ad tent-xedmen. Normalement. Ad ḥarben ɣef wiyaḍ, mi temmut. Mi yemmut yiwen, winna iruḥ. Meqqar ad ḥarben ɣef wiyaḍ nniḍen. Winna. Surtout lɣerba-agi, anda i yebɛed iḥal. Iḥal. Nekni, lhaka Sonia, la famille-inu, di 2020, mi 2021, aql-aɣ setta ara iruḥen di la famille. Ad ten-yerḥem Rebbi. Wellah ma ḥesbeɣ-ten. Lukan ad tẓer acḥal i yemmuten di la famille. Wellah ma ḥesbeɣ. Ad ten-yerḥem Rebbi, xlaṣ. Mi d-yewweḍ lexbar, flan yemmut, ad s-aruɣ di Messenger neɣ ad siwleɣ di téléphone, ad ɛezziɣ u stop. C'est tout. 2 jours après, 24 heures après, ttaseɣ-d, mi slan akk lɣaci, umbeɛd ttruḥuɣ-d ar Facebook, qqareɣ-d flan yemmut. Stop et fin. Hata. Ṣaḥ. Lukan d yiwen i yettwassnen. Ncallah, ncallah. Tura, Facebook, mi nekcem kan ad naf flan yemmut, flan yemmut, flan yemmut, flan yemmut. Qqareɣ-asen-d, ddunit-agi-ni, akkagi i tga lmut d abrid ur nexli. Akka. Ǧamila. Allô? Ǧamila. Allô, allô, allô. Iruḥ ṣṣut n Ǧamila, truḥ-as la connexion. Sḥasfeɣ, yeɣli usiwel-is. Ihi, ha-t-ah. Twalam amek i xeddmen medden le masque? Ha-t-ah, mačči akka. Mačči akka. U yerna yakk les médecins, imejjayen i d-ixeddmen les lives, i wakken ad d-hedren ɣef lḥukuma, u ad d-hedren. Nekkini xedmeɣ-d akkagi f lǧal-nwen, xaṭer kenwi t-ixeddmen akkagi le masque. Yakk widak i d-iɛeddan i wakken ad d-hedren ɣef lcovid, yakk kksen-ten deg imkan-nsen, yakk ad ten-awin ar lḥebs, yakk akka, yakk akka. Ttuɣ ur s-ssutreɣ ara i Dora isem-is ṭṭbib-agi i tt-iduwan, attan ad ɣ-d-twali, as-iniɣ ad d-taru isem-is dagi. Tzemrem ad truḥem ɣer ɣur-s, am akken i d-nniɣ. Nekk nniɣ-t-id, wa s-d-ɛiwdeɣ. Yakk les pages d les groupes i d-yesrusuyen avis de décès. Aneft-as i l'avis de décès, ad slen yakk. Nniɣ-awen-d nekk yemma tehlek, tikwal yettmettat wemdan alamma yerka ara s-nini. Acuɣer? xaṭer neẓra ulac d acu i nezmer ad t-nexdem. L'avion ulac, Marikan teɣleq, aql-aɣ nebɛed, ihi win yemmuten ur t-id-nettarra ar ddunit, ur nezmir ad nruḥ i wakken ad t-nemḍel, ur nezmir ad nexdem acemmek. Imeṭṭawen, cki truḍ ɣef umerḥum, ru. Aql-aɣ nettru kullec. Mmuten-aɣ wid i nḥemmel, cḥal iseggasen ayagi-ni ar tura mazal kkawen imeṭṭawen-nneɣ. Imeṭṭawen nezmer ad nettru. Beṣṣeḥ, ma d agella nemmut netbeɛ-iten, d acu ad d-nerbeḥ? Ilaq s leɛqel, s ttawil kan. Mi d-yewweḍ lexbar n tmettant, ilaq ad twalim win i ireẓnen, win yesɛan leɛqel, win i izemren ad iqabel taluft akken tella, d netta umi ara tinim, umbeɛd netta ad iruḥ ar imawlan n win yemmuten, ad sen-yemmeslay s leɛqel, s ttawil. S ttawil kan. Mačči, hey, atan yemmut flan! Din din, ad ikemmel. Bon, aql-iken twalam-d amek i xedmeɣ lmask, akka i ilaq ad txedmem ula d kenwi. D'accord? Ihi, mačči ad yekkes, neɣ ad theddrem kan s la, c'est pas la peine, kkset-tt u xlaṣ. Neɣ mi twalam kan la caméra tekksem lmask. À quoi ça sert? À quoi ça sert? Bac akken ad tekkseḍ lmask, ilaq-ak ad tesɛuḍ 6 lmitrat gar-ak d win ukud tettmeslayeḍ. D'accord? Ad xedmeɣ lmask bac ad protégiɣ iman-iw. Mačči widak i yesɛan lcovid kan i ixeddmen lmask. Ula d wid ur t-nesɛi ara, ula d wid ur nehlik ara lkuruna, ad xedmen lmask i wakken ad ḥarben f iman-nsen. Ad xedmeɣ xaṭer ur k-ssineɣ ara, ur kem-ssineɣ ara, ur ẓriɣ ara ma tesɛiḍ keččini neɣ kemmini. Akka, ad d-yas yiwen ad yexmes yid-i, ur texmis ara yid-i a mmi. Aw, ssneɣ-k deg wasmi sɛiɣ 10 snin di leɛmer-iw, leɛmer nemsalam, ass-agi usiɣ-d ɛzizeɣ, nekk ad d-taseḍ ay tessudneḍ? Non. Mbaɛid, mbaɛid kan. Wigi i yetthennin neɣ ɣef lbak, neɣ ɣef BEM, neɣ ɣef tmeɣra, neɣ ur ẓriɣ ara, ad awen-iniɣ lxir ur ifut. Tura, kul yiwen ad ihenni iman-is, kul yiwen ad yeqqim deg uxxam-is. Hatan d acu i d-nenna, hatan d acu, stop, I am live, please. You cannot do anything till I'm done. Thanks. Dɣa, d acu i iḍerrun, d acu i yellan di tagini, ilaq amdan ad yissin neɣ ad yeḥfeḍ amek ara yessiweḍ isallen yecban wigi. Ma tesɛam imawlan-nwen helken, akkagi am yemma, kkset-asen akk les groupes, kkset-asen akk les pages, yerna la faute wi tt-ilan, la faute n Facebook. Teẓram Facebook ma ken-id-yesteqsi anda i tlulem, anda i taddart-nwen, ansi tellam, anwi tessnem, anwi ur tessinem. C'est pour ça i d-ttawḍen d nutni d Facebook, ad teqqim kan ad awen-d-yexdem des suggestions. Suggestions d'amis. Netta ara awen-d-yinin ma tessnem flan, ma tessnem flan, ma tessnem flan. Acuɣer ma tessnem flan? Axaṭer llan aṭas n wid i tesɛam deg les amis-nwen, atni d amis d winna. Ur ssineɣ ara amdan-nni, ur t-qebbleɣ ara comme ami. Mačči awal sin, ad qebleɣ wagi, acuɣer ad tqebleḍ? Il est ami avec toi, il est ami avec moi, nekk. Nekk ssneɣ-t. Mais keččini neɣ kemmini ur tessineḍ ara. Acuɣer ad tqebleḍ? Yelli kul 5 dqayeq ay d-tawi tilifun-is. Ini-asen i wigi ur ttuɣalen ara yi-d-ketben. C'est ça, acuɣer ad tceggiɛem les invitations i medden ur tessinem ara? C'est ce que je comprends pas. Why? Acu lfayda? Donc, Facebook, mi ara wen-d-iceggeɛ des suggestions d'amis, n'acceptez pas. Mačči axaṭer ssnen-iyi nekkini, tu es obligé ad ten-tissineḍ kemmini neɣ keččini. Ur tessineḍ ara, ur tqebbel ara. Tagi d tamezwarut. Les pages lakked les groupes ur nesɛi ara lmeɛna, c'est pas la peine. Llan les groupes, ad d-yini nekkini d le groupe usewwi. D agraw neɣ la page n les recettes. Ok, ad ruḥeɣ ad markiɣ iman-iw daxel. Deg mi ara d-kecmeɣ, Rebbi yenna-d, Rebbi yuli, Rebbi iṣubb. Tagi mačči d la page n les recettes, ur ẓriɣ ara belli Rebbi yessewway nekkini. Kecmeɣ-d le groupe n usewwi neɣ à la page n usewwi, iwakken ad ssewweɣ, iwakken ad waliɣ les recettes yellan. Mačči kun ay d-inim Rebbi iṣub, Rebbi yuli. Ok? Eh ben, Facebook yuɣal akk akka. Ad xedmen lgrup n zzwaǧ, ad k-d-inin lgrup-agi n les veuves, les célibataires, les divorcés. Ad tkecmeḍ ar din iwakken ad d-tafeḍ albaɛḍ les célibataires, les divorcés, les veuves, ad tqeṣrem, ad d-tafeḍ ad ḥeddren ɣef lbaṭaṭa akked lleft daxel-nni. En quoi ça m'intéresse? Ad d-yini wagi lgrup n tmaziɣt, on va apprendre tamaziɣt ass-a. Ad tkecmem ar din ad d-tafem heddren f ccinwa. Lxaluṭa. D lxaluṭa, d lxaluṭa. D ayagi i yellan akkagi i yuɣal Facebook. U yernu, ḥaca ɣur-neɣ nekkni i yella akkagi. Ad truḥem ar Marikan, ad truḥem ar Lhend, ad truḥem ar wiyaḍ, ils respectent Facebook-at-nsen. Ttruḥun, ttwalin kullec. Yenna-d, tagi d la page n les recettes, ad d-tafeḍ les recettes. Tagi d la page n lmut, ad d-tafeḍ lmut. Wagi d la page n DJ, ad d-tafeḍ DJ. Nekkni, kullec yella. Nekkni ɣur-neɣ, yakk les pages kif kif. Mi d-yessers Mḥend isalli, ad tafeḍ ar Ɛmer, ad tafeḍ ar Qasi, ad tafeḍ ar wihin, ad tafeḍ ar tahin. Facebook-iw nekk, Messenger-iw, ass kamel, send attachment. Ass kamel i d-ceggɛen attachment, attachment. Mi blo, blo, wagi d Ǧilali Ḥamama, wagi d Raḥim, wagi d Ɛmer Buzwar, wagi d flan. Ssneɣ-ten. Cab uqerru di radyu. Mu ẓrim ara akka. Tizlatin akk ssneɣ-tent. Les chanteurs aql-i contact yid-sen akk. Mazal ur d-teffeɣ ara tezlit, ar ɣur-i tɛeddi en premier, en exclusivité. Acuɣer ay tencombrim nekkini? Iḍelli ad s-iniɣ azul i Fehmi, ttsellimeɣ fell-as aṭas, aṭas. Fehmi, c'est un ami de longue date. Nemyussan, Fehmi Twalbi, xeddmeɣ yid-s acḥal ay iseggasen ayagini. Acḥal tikkal i yi-d-iceggeɛ les messages, comme nekk ttawḍen-iyi-d 100, 200, 300 les messages par jour, d ineggura kan i d-ittɣimin iwsawen. Donc, nekk d acu xeddmeɣ? Ttrépondiɣ kan i wid i yellan iwsawen. Tura ma yella tɛawdem turam-iyi-d, ad d-yali d asawen le message-nwen ad t-waliɣ, ad wen-d-rreɣ. Ma yella ur d-ɛawdem ara turam-iyi-d ilindi, le message-nwen ad yeqqim ilindi. Ukessar, j'ai pas le temps. Aṭas ur nefhim ara belli je n'ai pas le temps, yebɣa ad d-yini ma ɛendic lweqt. Ur sɛiɣ ara lweqt. Ur ɛaceɣ ara di Messenger, mačči dagi zedɣeɣ. D'accord? Donc, ma yella lliɣ, atan aql-i live, tilifun-iw yers. Ma yeṣṣuni-d ad t-id-sɛeddiɣ, ad sɛeddiɣ isawalen, y a pas de souci. Ma yella d ayen nniḍen, wigi yakk i yesɛan blue dot-agi-ni, wigi yakk ur walaɣ ara d acu i yellan. Oui, Anya, mazal-it. Mazal-it di la chaîne 2. Atan ixeddem netta, Riyad, ttsellimeɣ fell-asen, d atmaten Fehmi akked Riyad, d atmaten. Xaṭer zik nennum nettqeṣṣir, zik sɛiɣ lweqt, j'étais organisée. Ma ara xedmeɣ live, aql-i di live, ma xedmeɣ lxedma nniḍen aql-i, ma bɣiɣ ad qeṣṣreɣ, sɛiɣ ukud ad qeṣṣreɣ. Si le mois de mars ar tura, rwin-iyi yakk lmexx-iw, rnan-iyi liḥala-w, imeddukal-iw uɣaleɣ ur sɛiɣ ara lweqt ad hedreɣ yid-sen. Je suis tout le temps à la recherche des solutions à mes problèmes. Teẓram ya xwayagi. Aql-i ttqellibeɣ tifrat i les problèmes-inu, i wuguren-iw, donc j'ai pas le temps bac ad d-iniɣ salut, ça va, comment vas-tu? Wallah ma sɛiɣ lweqt. U medden i ssneɣ, ssneɣ-ten akkagi de face, kettben-iyi-d, ttɣimiɣ acḥal, ma yella ur d-yuri ara tura, ur zmireɣ ara ad t-waliɣ. Fehmi à la régie, voilà. Winna ttsellimeɣ fell-as, eh ben, iḍelli yerfa fell-i Fehmi, yenna-d a Sonia, acu m-xedmeɣ, aṭas ayagi ur d-theddreḍ ara yid-i. Nniɣ-as a gma deg leɛnaya-k, nniɣ-as yemma attan yid-i deg yiwen uxxam, ur heddreɣ ara yid-s. Tellement ur sɛiɣ ara lweqt, axaṭer mačči d yiwet aqerruy-agi-nni. J'ai fait un examen, i wakken ad awen-t-id-iniɣ gar tacciwin. Eh ben, j'ai fait un examen, je l'ai raté. Pourquoi? Tout simplement parce que mexx-iw d akuntir, mačči d yiwet i yellan deg uqerruy-iw. J'arrive pas à me concentrer. Kul yiwen amek i d-ijebbed, kul yiwen ansi d-yettaɣ. Yerna tilawin, ass kamel au secours, au secours, au secours. Ass kamel ad ttraǧuɣ i wakken ad asen-rreɣ tiririt ɣef wuguren-nsent, ad s-iniɣ semḥet-iyi, mačči d tagnit, ad xedmeɣ tadwilt anda ad d-fkeɣ tiririt i waṭas iseqsiyen-nwen. Wi seqsi yura-yi-d yiwen, ur cfiɣ ara anwa, yenna-yi-d a Sonia, xedmeɣ-d tadwilt ɣef ucexxer. Rǧu kan ad d-mmektiɣ isem-is, ɣef tilawin yettcexxiren. Tella tedwilt-agi attan di YouTube. Acu ur tettruḥum ara YouTube ad twalim les vidéos-inu tiqdimin? Neɣ ḥaca ajdid kan i tettqellibem? Ihi, ruḥet ar YouTube, yella kullec. Arut kan Radio Numidya di YouTube. Umbeɛd, mi tewwḍem ɣer dinna, nadit-d, ad tafem yakk les vidéos tiqdimin. Aql-i dagi, nniɣ-awen, si 2015 i lliɣ dagi, ce qui fait, win i yellan, Sofiane. Isem-is Sofiane. Salut Sonia, j'espère que tu vas bien, ainsi que ta famille. Si tu peux nous faire un sujet sur le ronflement et ses conséquences sur la vie d'un couple. D'accord, donc, ad as-d-fkeɣ tiririt deg ussan-agi di lehna. Maca, am akken i d-nniɣ, ilaq ad truḥem ar YouTube, ad twalim akk les vidéos-inu yellan dinna. Ma twalam belli sujet i d-tessutrem ulac-it din, ad awen-t-id-xedmeɣ. Neɣ ma ulac, fiḥel ma yella ɛawdeɣ-d i wayen i d-hedreɣ yakan uqbel. Kunwi ɛiwnet-iyi, walit les vidéos-nni, ad tafem yakk les réponses, ad tafem yakk les solutions à vos problèmes. Acu nniḍen i ruḥeɣ ad d-iniɣ? Bon, mmeslayeɣ-d ɣef l'oxygène, amek i ilaq ad t-id-tawim, mmeslayeɣ-d ɣef les médecins, nniɣ-d ad ten-awin akk ar lḥebs, neɣ ad sen-kemmlen ula d nutni ad ten-nɣen, axaṭer nnan-d ayen ur ilaq ara ad d-inin. Mmeslayeɣ-d amek i ilaq ad tessiwḍem lexbar n wid yemmuten i wid-nsen. Mmeslayeɣ-d ɣef lexlayeɛ n Facebook, awufan ad tettixrem i wannect-agi-nni. Win yesɛan yiwen di twacult-is yemmut, ad t-yerḥem Rebbi, yessusem. Aql-aɣ di tallit n lkuruna. Ur neḥwaǧ ara avis de décès, ur neḥwaǧ ara melmi l'enterrement, ulac wa iruḥen ar l'enterrement. D lcovid. Covid, enterrement privé. Normalement, win yemmuten di lcovid, ad t-meḍlen imawlan-is. Stop! Stop! Yemmut flan, yemmut flan, yemmut flan. I ma mmuten, d acu ad sen-nexdem? Ad ten-id-nerr? Ad ten-id-nerr? Ad ten-id-nettarra ara. Ihi dayen. Sɛiɣ yiwet teḥkayt, taḥkayt n taccuyt, neɣ tasilt, neɣ tugi. Ad wen-tt-id-ḥkuɣ tikkelt nniḍen. Ssarameɣ ad tt-tfehmem. Asmi ara tfehmem taḥkayt-nni, ass-nni ur tettaggadem lmut, ur tettaggadem ɛezrayen, ur tettaggadem acemma. Ceggɛen-iyi-d yiwet n la vidéo n yiwet, ur ẓriɣ ma n Tterk neɣ ur ẓriɣ ara wi tt-ilan tmeṭṭut-nni, temmut, ad tt-yerḥem Rebbi. Amek i twala Malik lmawt, amek i twala ɛezrayen mi d-yusa. Ccɣel wehmen. Ad wen-iniɣ ur wehhmet ara, parce que akken i tḍerru. Ayen yeḍran i tmeṭṭut-nni, d ayen i iḍerrun. La différence neɣ lferq i yellan gar tmeṭṭut-nni d wiyaḍ, tinna thedder. Mi twala lmut, mi d-tekcem lmut, twala-tt, twala-tt, la thedder uqbel ad twali lmut. Llan wiyaḍ msakit keččmen di lkuma, ttmettaten, ulac-iten yakk. Mi ara d-yekcem ɛezrayen, ad d-llin allen-nsen, ad t-tebɛen, ad t-walin, u ad uɣalen. Donc, kra n win i wen-d-yeqqaren belli ma yemmet yiwen yemmut yettaḍsa, d lekdeb. Yemmut yettru, d lekdeb. Tenna-yas ṛṛuḥ akka, d lekdeb. Yenna-yas ɛezrayen akka, d lekdeb. La vidéo n tmeṭṭut-nni, nniɣ-awen ceggɛen-iyi-tt-id nekkini di Messenger. Donc, tameṭṭut-nni i iwalan lmut, ikcem-d ɛezrayen, twala-t, umbeɛd dayen teḥbes truḥ, ba, lamana tewweḍ bab-is. Akken i d-tettas lmut. Ad tilim normal, umbeɛd ad twalim akka, ad twalim ɛezrayen ma d-ikcem, ad twalim, ad txelɛem, c'est normal. Ulac win iwalan lmut yewwi-yas-d iḍebbalen. Ok? Donc, ad twali Malik lmawt, din ara tcehdeḍ. Llan wid i yettcehhiden, llan wid ur nettcehhid ara, axaṭer ma walin ɛezrayen ad mmten si lxelɛa. Lxelɛa-nni i ssan. Wigi d-yeqqaren n'importe quoi, ffɣet syagi, c'est pas la peine ad teqqimem ay twalim, je dis n'importe quoi depuis toujours. Mačči almi d ass-a, c'est pas nouveau pour moi. Donc, tameṭṭut-agi-nni, ur ẓriɣ ara widak i yi-tt-id-iceggɛen, acuɣer? C'est quoi le but? Wa, acuɣer i yi-tt-id-tceggɛem? Maca xemmeɣ-is. Bac ad ẓreɣ amek i ttmettaten medden, ẓriɣ. Ad ẓreɣ amek ara d-iqabel Ɛezrayen, ẓriɣ. Nekk walaɣ lmut zdat wallen-iw. Plusieurs fois. La dernière fois, c'était en 2018. Imi s-nniɣ rǧu. Le problème, nniɣ-as rǧu ad ceggɛeɣ SMS i warraw-iw. Tenna-yi-d, puisque ur theggaḍ ara, acuɣer i d-tessawaleḍ tout le temps? Tagi teḍra-yi, d ayen i yeḍran i nekkini. Walaɣ, ḥeḍreɣ i medden mmuten zdat wallen-iw. Ok? Walaɣ amek i ten-tekcem lmut. Melmi i d-tewweḍ lmut, amek i teffeɣ tarwiḥt-nsen. Ulac win yemmuten yettaḍsa, ulac win yemmuten inewwer, ulac win yemmuten yerka. Lmut yiwet. C'est normal, mi ara ffɣen idammen, mi ara tismiḍ tfekka, idammen akk ad ffɣen seg wudem-is, ad inewwer. Qqaren-as udem-is d imnewwer, xaṭer yettuɣal akk d acebḥan, idammen-nni akk ffɣen. Medden akk mnewwrin, d akafriw, neɣ d ajundi, neɣ d Ɛezrayen, neɣ akken yebɣu yili, yiwet lmut. Lmut teɛṭi rraḥa, tagi qqaren. Iba, lmut tesseɛfuy imdanen. Kra hatah wali, tay tettwalim tazeggaɣt yerkul, tazeggaɣt c'est la tension, rnu-yas le coup de soleil. Iba, asfaramteɣ, wagi akk ad yuɣal d acebḥan. Ur d iyi-d-qqaret d nnur axaṭer xedmeɣ lxir, neɣ zegzegwaɣ axaṭer xedmeɣ ccer. Ass kamel fettun medden, d ayagi kan i ccɣel-nsen. A wen-iniɣ ad ken-yehdu Rebbi, lhut-d d lecɣal-nwen, telhum-d d, voilà, c'est scientifique. Meɛna nutni ssnen kan Ɛezrayen kan i ttwalin. Cciṭan d Ɛezrayen, ass kamel d wigi kan i ttɛassan wid-nneɣ, ur ttɛassan ara xedmen ccɣel-nsen, neɣ ad ruḥen, ad sruḥen lweqt-nsen deg unadi, di tmusni, i wakken ad issinen amek ad seddun tudert-nsen. Ay tessurfem, ad ruḥeɣ, isawalen, sɛeddaɣ-d tout le monde, normalement. Sɛeddaɣ-ken-id akk, ulac isawalen nniḍen. Ma yella ulac isawalen, ad sɛeddiɣ tizlit, wa ad ssaliɣ. Sɛeddaɣ-d Dihya seg Lina, tura ad sɛeddiɣ Mumuḥ. Dɣa s tezlit-agi n Mumuḥ, ara wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teddam yid-i, ttḥadaret iman-nwen. Yakk widak d tidak i d-ifkan iseqsiyen, ama ɣef ccxar, acexxar-agi-nni, neɣ asxerxer, kul yiwen amek i s-yeqqar s teqbaylit, atan di YouTube, sɛiɣ tidwilin fell-as. Tilawin kkatent yergazen-nsent, tidwilin atid di YouTube. Tilawin i ǧǧan yergazen-nsent, atid di YouTube. Tilawin xedɛent yergazen-nsent, ad afem di kulci atan di YouTube. YouTube-inu isem-is Radio Numidia. Arut Radio Numidia, xedmet-iyi abonné. Xaṭer ad twaliɣ belli que c'est mois de mars, ur tḥerrek ara la page-agi, mazal-itt kan akken. Ihi, tant pis. Tanemmirt, ar timlilit, ttḥadaret iman-nwen, tizlit-agi attan di lxaṭer-nwen akken ma tellam. Aql-i yewsan ṣṣber-im, a lmelk-iw ur d-tettuɣal. A lweɛd n Ṛebbi, a lweɛd n Ṛebbi, ulac yemma yerun fell-i. Ya muqleɣ tifaǧaǧen, warafeɣ deg lḥaram. Ad kemm a yemma ɛzizen, wali-yi-d mmi-m-aya. Am cceṭṭiṭ zwen-iyi, ferḥen a yemma lḥezn-iw. Aql-aɣ nettru, aql-aɣ nettru, ḍran-d ccejra leḥlu. A yemma, zzhu yeɣli, aql-i lebd ɣer lexyam. Yemma ma yertaḥ wul-im, ul-iw izdeɣ-it ccwal. Aql-i wsan ṣṣber-im, a yemma ɛzizen a jidda. A lweɛd n Ṛebbi, a lweɛd n Ṛebbi, ulac wa yerun fell-i. Ulac wa yettrun fell-i. Saɛdek afɛel lxir, am akken i d-neqqar yal tikkelt. Uqbel ad ruḥeɣ, aql-i yewweḍ-iyi-d yiwen umessage, dɣa mmektaɣ-t-id, mi t-walaɣ i d-mmektaɣ. Tella yiwet di Chicago, tettqellib wa s-isḥefḍen tanhart, tameṭṭut. Tettqellib tameṭṭut di Chicago. Tella tura-yi-d Sofia Never Give Up, tenna-d a Sonia, ax, yella l'auto-école. Neẓra yella l'auto-école, meɛna nekkni d acu i nettnadi, nettqellib tameṭṭut. Tameṭṭut di Chicago ara s-isḥefḍen i yiwet tmeṭṭut nniḍen amek ara tessenher taqbaylit, ihi ad s-tmel s teqbaylit, amek ara tesɛeddi la vitesse, amek txeddem lefran. Donc, ma yella tella yiwet i yellan di Chicago, tezmer ad tɛiwen weltma-tneɣ agi ad iyi-d-taru i wakken ad s-fkeɣ tilifun-ines. Tella yiwet di la Californie, di Richmond, California, tettqellib babysitter. Babysitter, une nourrice, mačči la crèche, xaṭer tella daycare, ttsellimeɣ ɣef Linda Dwicher, ad s-iniɣ azul. Linda tesɛa une crèche di la Californie, Walnut Creek. Bṣaḥ nekkni nettqellib babysitter, akkagi, babysitter d la nourrice. Azal 2 alamma 3 swayeɛ deg wass, yerna mačči kul ass. I ma tella albaɛḍ n les nourrices di la Californie, di Richmond, ad iyi-d-taru i wakken ad tt-semlileɣ daɣenni lakked yiwet weltma-tneɣ dagini tettqellib babysitter di Richmond. Tanemmirt, ar timlilit.